Já, góða inn, ég býð ykkur velkomin á fundi í bæjarstjórn Mosfellsbæjar 26. júní 2019. Þessi fundur er númer 742 og ég segi fundsetta. Það eru 16 mál á dagskrá, 2 fundargerðir frá bæjarráði, 6 frá nefndum, 3 mál sem flokkast undir almenn erindi og svo fundargerð til kynningar. En ég þarf að leita afbrigða vegna máls sem óskað verið tekið á dagskrá. Það var mál sem var upphaflega á dagskrá bæjarráðs 8. maí síðastliðinn á fundi númer 1399. Það er langan titill, hægt að lesa hann. Málið hét samkomulag tæknilegan og fjárhagslegan undirbúning að lagningu hágæða almenningssamgangna á höfuðborgarsvæðinu. Þessi fundargerð var síðan rædd á bæjarstjórnarfundi eðlilega og það var fundur númer 740. Þá kom fyrirspurning frá bæjarfulltrúa Stefáni Ómari og bæjarstjóri svaraði þeim skriflega. Nú hefur Stefán Ómar óskað eftir því að málið verið tekið upp aftur til þess að svörir bæjarstjóra verði þá flutt að lesa upp eða allan að fara til bókar. Ég tel eðlilegt að það verði greitt atkvæði það hvort að þetta mál verði tekið á dagskrá með afbrigðum. Þeir sem eru samþykkið því að þetta mál sem ég las upp á titilinn af samþykkið því að það verði tekið á dagskrá á þessum fundi eru bara rétt upp hönd. Einhverju móti. Það er samþykkt með 4 atkvæðum og 5 sitja hjá. Þá færir þetta aftar í fundargerðina, eins og ég sagði áðan, og við hefjum þá bara leikinn að venju á fundargerðin bæjarráðs. Við byrjum á fundargerð bæjarráðs númer 1402. Þar voru 14 mál á dagskrá en þarna voru nú nokkur mál frestað 10, 11, 12 og 13 sýnist mér. En ég gef orðið laust þessa fundargerð. Það er ásum ekki að finna fyrris. Sveinn Óskar, þú átt að móðu ekki að svo vel. Forseti, ég kem hérna undir fyrsta dagskrárlið þessa bæjarráðsfundar. Það varðar kortlagningu hávaða og gerð aðgerðar áætlunar 2018. Það hefur áður verið bókað undir þessum lið af hálfu Miðflokksins með vísan í það að ekki hafi verið gerð tilsvarandi breytingar á Brúarlandi og ekki tilgreint í þessari aðgerðaáætlun frekari aðgerðir varðandi Brúarland. Hins vegar er veggur þarna komin upp við Vesturlandsveginn sem skýla á Brúarlandi, meðal annars gegn hávaða. En eftir stendur að bæjarfulltrúar D- og V-lista bóka með þessum hætti. Með leyfi forseta, sérstök rannsókn hefur verið gerð á hljóðvist í Brúarlandi og framkvæmdar hljóðvarnir í kjölfarið. Þetta er rétt eins langt og það nær. Það sem var gert er svokallað desktop study eða svona skrifborðsrannsókn á hljóðvistinni sem gerir ráð fyrir því að reikna út áætlaðan hávaða á svæðinu frá umferð. Og þetta er nú þekkt rannsókn og viðurkennd. En hins vegar hefur engin mæling farið fram, sem er raunmæling. Þetta er aðeins útreikningar. Og það sem hefur verið gert er að þarna hefur verið settur hljóðveggur, viðurkenndur hljóðveggur úr timbri og tilsvarandi hljóðgleypi stuðli. Og jafnframt var reiknað út að það væri skynsamlegt að gera líka vegg vestan megin við húsið í skógarrjóðrinu þar til þess að þar, þegar leikskóli var rekinn þarna, þar var ákveðið að börnin yrðu að leik úti við.
En þar sem að húsið eins og það byggt snýr austurhliðina að Vesturlandsveg og hún ekki með lofthúður, en ef að hljóð fer yfir 55 desibel við húsvegg, sem að mér sýnist að reikningarnir og niðurstöður svona kortlækningar á útreikningum sýna að það sé við húsvegg yfir 55 desibel, að það ber að hafa á opnarlegum fögum svokallaðar hljóðgildrur ef á að nýta húsnæðið og opna rýmin til þess að lofta. Jafnframt hefur verið ítrekað bent á það að í húsnæðinu loftræstikerfi sem hefur meðal annars verið bilað á einhverju leyti tíma og hefur vonandi verið gert við það núna. En það að hægt sé að opna þessi fög án þess að það séu tilsvarandi hljóðgildrur eitthvað sem þarf að athuga. Og mér fannst þetta vanta það var ekki einu sinni merkt við þessa fasteign sem þarna við Vesturlandsveg, líklegast vegna þess að það var talið af hálfu meirihlutans fullnægjandi aðgerðir sem hafa verið farið í hingað til. En ég get ekki séð betur en þrátt fyrir þennan vegg þá að mælast talsverður hávaði þarna og hefur ekki verið raunmæli gerð á því. Nú nýlega hefur verið staðsettur þarna mengunarmælir og sérstaklega af hálfu fulltrúa Umhverfisstofnunar áréttað að mengunarmæling færi fram við brúann. Þetta hefur verið tekið fyrir heilbrigðisnefnd Kjósarsvæðis og nú komin mæli sem mælir hraunmengun á svæðinu yfir tíma. Og mér finnst eðlilegt, fullri virðingu þeim aðgerðum sem unnið hefur verið ágætlega að við farum í hljóðmælingar þarna utan og bregðumst bara við. Þetta ekki mörg opnarleg fög þarna og við erum að ítreka þetta aftur og aftur. Það er vegna þess að þetta gengur fyrir. Það sem sé, þetta skólahúsnæði, þetta verður að ganga fyrir og ég held að framkvæmdin og aðgerðin sem slík gæti ekki verið mjög kostnaðarsöm þegar litið til þess mikilvægis að það sé algjörlega vitað það hvort að húsnæðið sé búið þannig að það fullnægi stöðlum sem Umhverfisstofnun setur. Það að ef að hávaðinu fyrir utan húsvegg yfir 55 desibel, eftir raunmælingum, þá skuli vera hljóðgildrur við opnarleg fög. Haraldur Sverrisson að byrja með því, Haraldur. Það er bara að vera stuðtorður þetta. Þetta er nokkuð sem verið hér til umræðu. Kannski bara tvennt hljóðmælingar eða hljóðútreikninga að það nú hinn algilda regla þegar verið að mæla innan gæsalappa hljóð að þá það gert með þessu svoköllu útreikningsaðferð. Það í viðurkennda aðferð við að reikna út eða finna út hvort að hljóð sé of mikið eða of mikið á viðkomandi stað. Þannig að það aðferðin sem notuð Mér eftir löngum bæjarstjórnarfundi hér á síðasta kjörtímabili eða öllu heldur langri umræðu þetta mál á síðasta kjörtímabili sem fór nú aðallega þegar að útskýra það hvernig svona var reiknað út og það sem var líka verið að fara fram á það einhverjar raun hljóðmælingar. Svona þetta gert og þetta eru ráðleggingar færustu sérfræðinga í því. Það hins vegar allt annað hvað varðar mælingar á svifryk, það ekki hægt að reikna það nú. Það verður að mæla það. Þess vegna svifryksmælir. Það ekki mengunarmæli, það svifryksmæli sem mælir meðal annars svifryk sem settur upp í brúana. Og svo líka til upplýsingar það kom fram á bæjarráðsfundi hér þegar þetta var fyrstur umræðu
þessi aðgerðaráætlun hjá framkvæmdastjóra umhverfisins að það væri fljótgildrur í Brúarlandi. Já, forseti ætlaði að gera stutt fundarhlé. Sveinbjörn, þú varst búin að beða orðið ekki? Já, við hefum þá fund á nýju, við ræðum fundargerð bæjarráðs nr. 1402. Fyrsta mál, kortlægning hávaða og gerð aðgerðaáætlunar 2018 og Sveinn Óskar, gjörðu svo vel. Þú beðum orðið. Forseti, hér kom fram í máli oddvita sjálfstæðismanna og bæjarstjóra að það væri allt klárt að Brúarlandi varðandi hljóðgildrur og eins og ég nefndi í upphafi að þá var þetta reiknað út af hálfu verkfræðistofu á sínum tíma en það hafa engar mælingar farið fram þrátt fyrir allt. Það að hægt sé að reikna þetta út, þýðir það ekki, og ég áréttaði það áðan, að útreikningarnir benda til þess, þrátt fyrir allt, að það sé við útvegg að Brúarlandi meir en 55 desibela hávaði. Ef er meir en 55 desibela hávaði við útvegg, og þá þrátt fyrir þessar aðgerðir sem unnar hafi verið, þá ber að koma fyrir svokölluðum lofttúðum með hljóðgildru við opnanleg flög. Og hér kom fram í máli bæjarstjóra að það hafi verið komið slíku fyrir, en ég fór nú að skoða þetta öðru hverju og skoðaði vegginn og það er ekki komin neinar lofttúður með opnanlegum, með hljóðgildrum að ég sé á glugga póstana austanmegin á húsinu. Annars þar á húsinu. En ég er að benda á þetta. Hvers vegna er ég að því? Að fyrsta lagi vegna þess að þetta er ekki kostnaðarsöm aðgerð. Í öðru lagi að það skiptir máli fyrir foreldra og börnin í skólanum að hafa þetta eins og reglugerð og lög og reglur segja til um. Þetta er mjög skýrt í ef að fólk leitar á netinu að hljóðvist barna, þá kemur skjal frá Umhverfisstofnun sem segir nákvæmlega þetta. Og það er ekki hægt að fara í grafgötu með það hvað reglur segja. Mér finnst skipta máli meðal annars út af því að þetta á ekki að vera eitthvað prinsip hvort eða ef kannski. Það á bara að vera í lagi. Og þetta húsnæði er gamalt og það þarf að hafa þannig búið að það sé þarna hlutir í lagi hvað þetta varðar. Það er mikill umgangur og hávaði í skólahúsnæðum hvort eð er. Og það þarf að lofta út og annað slíkt og þá berst hávaði inn. Þetta er vinnustaður bæði starfsmanna, skólana og barnanna. Og þetta er hlutir sem eru færðir í lög og reglur. Þannig að ég sé ekki til fyrirstöðu að bara gangi þetta verk. Við erum hérna með metnaðarfulla áætlun. Og metnaðarfulla áætlunin, og hún var allstaðar áréttuð með frá Vestararsveginn nema á þessu húsi. Ok, það er komin hérna þessi veggur og ég er hérna með skýrslu slíka veggi frá Eflu og þessi veggur er í lagi. Nema hvað? Að það er ennþá þessi hávaðamyndun á austurhlið hússins og það þarf að mæla til þess að vera fullfært það og það eru til kvarðaðir mælar í þessu efni til þess að mæla hérna fyrir utan með sama hættu að vera að mæla mengun. Og þrátt fyrir að maður reiknir hlutina út í Excel eða með öðrum faglegum hætti, með fullu virðingu fyrir því þá er að reyna
að einfalda verkið til lengri tíma. En við sjáum líka hvað að gerast til dæmis við Kringlumýrarfljót. Það að koma veggir með skriðplöntum á. Þetta einn tæknin í þessu. Og fólk að forðast þetta vegna þess að umferðin eykst og eykst hérna gegnum bæinn. Og hún mjög þung oft á tíðum. Og þess vegna segi ég á sérstaklega á morgnana þegar menn að fara með allan kosti norður í land og koma svo tómið tilbaka. Þetta mikil umferð. Og hún hefur bara aukist. Að þessi kostnaður við það og að gera þetta held ég að verði mjög lítill með þann ávinning sem fæst af því að framkvæma. Það kveður sig engin frekar ljós þetta mál nummer 1, þannig umræðum það lokið en fundargerðin þá til umræðu. Það kveður sig engin frekar ljós og þá umræðin lokið og við göngum til atkvæða fundargerð Bæjarráðs nr. 1402, þeir sem samþykkja hana, eins og einstu koma fyrir með sér. Það beinir eftir hönd, það samhljóða með 9 atkvæðum. Þá förum við í seinni hálfleikinn, það að segja fundargerð Bæjarráðs nr. 1403. Í síðari fundargerð frá Bæjarráði og þar voru ein 8 mánaða skrá. Ég gef orðið laust. Kolbrún Þorsteinsdóttir beðin orðið, gjörðu svo vel Kolbrún. Já, forseti, mig langar til að koma hérna undir máli númer að byrja á máli númer 5. Lög rafrettur. Það var ákveðið að setja þetta, eða kom fram ósk frá okkur í meirihlutanum að setja þetta mál á dagskrá vegna þess að það voru staðfest ný lög 1. mars 2019 þess efnis að sala á rafrettu ætti að fara fram eða mætti ekki auglýsa og nema þá sérverslanir. Þannig að almennar verslanir mættu ekki selja rafrettur og ekki hafa auglýsingaskilti utan á sínum verslunum. Þetta var líka gert í ljósi þess að niðurstöður hér úr okkar könnunum hafa ekki komið vel út varðandi veip á unglinga og allt niður í börn hér í bæ, sem ekki gott. Þannig að við vildum bara vekja athygli á þessu og tryggja það að verslanir hér í bænum færu eftir lögum og reglum. Og það vonandi verður gerð bót á hvað það varðar þær verslanir sem hér selja rafrettur fari eftir lögum og reglum og það verði tekið á þessu máli. Það var allt mjög óljóst og þannig að aðrilega kannski fóru sölu aðilar á stað og seldu með þessum hætti sem nú er gert. Nú er það eingöngu leyft að selja þetta í sérverslunum þar sem að börn undir lögaldri hafa ekkert erindi inn í. Þannig að nema þetta sé það bara falið á bakvið, það sé ekki sýnilegt inn í verslunum. Það sé þannig. Þannig ég bara fagna því og ég veit að það hafa orðið menn hafa brugðist við, eigendur verslana hafa brugðist við og þannig að aðgengi okkar unglinga hér í bæ verði ekki eins gott og auðvelt og áður. Þannig að við bara þurfum að tryggja það. En það það sem ég vildi vekja athygli á og svo annað mál sem mig langar til að tala í þessari fundargerð eða einhver annar sem vill tjá sig rafretturnar. Sjá hvernig það verður, lyktar. Ég spyr kannski sveitinni, já, það komin enda á loft. Þannig að við höldum áfram við það með 15 ára. Setjum á skartum svo. Forseti, það hefur mikið breyst í menningu okkar bæjarfélags. Hérna í nágrenni er komið talsvert af rafrettu auglýsingum og verið að selja rafrettur hér og hvar. Þetta er bara ein fíknin sem bætist við á lista okkar sem að þarf að berjast gegn. Þetta fylgir þessu ýmislegt annað, auðvelt aðgengi að áfylli efnum sem eru jafnvel fíkniefni. Og San Francisco borg í Bandaríkjunum hefur bara hreinlega bannað þetta. Bannað sölu á rafrettum. Og þó að maður sé nú ekkert fylgjandi boðum og bönnum, en þá tel ég alveg skoðunarvert að breyta aðgengi að þessu með ríkari hætti. Svo annað sem að mér langar varðandi svona mál.
að það eru hérna í tengslu við þetta talsvert spilakassa sem hafa verið að koma upp í kringum söluna á þessu. Það er ein fíknin í viðbót og við getum haldið áfram. Við erum jafnframt hérna undir annar fundargerð sem kemur hérna fræðslunefndina að ræða vanda ungra barna. Og allt þetta, rafrettur og annað slíkt, er í raun og veru eitthvað sem við þurfum alveg að skoða sem samfélag, hvort við viljum hafa í okkar samfélag, bara til sölu. Og það þarf að meta það, auðvitað þarf að fara eftir lögum og reglum og spurning hvort það sé hægt einhvern veginn að breyta lögreglusamþykkt bæjarins til þess að banna þetta á almannafæri. Nú, við erum átt okkur að æðinu svo í til viðbótar sem svona, mætti vera annað mál á síðar á dagskrá og annars fundar. Það er að hér í bænum vantar, held ég, bara starfandi fíkniefnaráðgjafar, forvarnaráðgjafar. Og ég, í stækkandi bæjarfélagi held ég að það sé alveg þess virði að skoða slíka hluti. En rafrettur, þetta eru hluti sem eru komnir til okkar, áfylliefnin eru aðgengileg og ég spyr bara í raun og veru, eigum ekki að setja okkur eitthvað markmið hvað þetta varðar innan lagarammans. Já, forseti gerir stutt fundarhlé. Já, við hefjum þá fundan í og við erum ennþá að ræða fundargerð bæjarráðs nr. 1403, það er að segja 15 mál, og við erum ennþá laust það. Ég var búin að biðja orðið það. Haraldur var búin að biðja orðið, gerðu svo vel, Haraldur. Lögum rafrettur heitir það, mál. Já, forseti bara, út af þessu máli, bara svona sýndist misstillingur það. Mosfellsbær hefur ekki lögsögu, hvað varðar framsetningu auglýsinga, eða bæjarfélög eða sveitarfélög, veit ég, þar leðandi ekki Mosfellsbær lögsögu, framsetningu auglýsinga, eða hvernig menn standa að sölu
þessa veipvara, tek undir það að það hefur verið óberandi hér í þessu bæjarfélagi. Heldur það Neytendastofa sem hefur eftirlit með lögunum, þessum nýju lögum og hann fagnar að þau skuli komin. En bara þannig að það sé ekki misskilningur það Mosfellsbær hefur sent Neytendastofu og líka reyndar þeim söluaðilum sem hér selja ábendingar um það að það sé ekki verið að fara eftir lögum og reglum hvað varðar þetta mál. Svo það sé ekki misskilningur hvað það varðar. Líka varðandi forvarnarfulltrúa, svo að kalla fíkniefnafulltrúa, en ég held að það hljóti nú að meiningin hjá bæjarfulltrúa að tala um forvarnarfulltrúa, að þá forvarnarfulltrúi starfandi hjá bænum. Það er að segja að forvarnarmálin eru á fræðslusviði, tómstundafulltrúi hefur þessi mál með heyra undir tómstundafulltrúa sem hluti af starfi hans, þannig að það er gert ráð fyrir slíku starfi í Mosfellsbæ. Já, Valdimar Birgisson, viðmálið. Já, hver sagði Valdimar? Ágæta bæjarstjóri, herra forseti. Það hefur komið fram hér að óskum það að minnka aðgengi að þessum vörum, þessum rafrettum og nikótín sem fylgja því. Það er líka komið fram hérna að það er náttúrulega ekki okkar verkahring að setja reglur þar heldur getum við verið komið að hinu, forvörnunum eins og komið hérna fram og við höfum gert það og við höfum sent erindi til Neytendastofu, við höfum bókað hér þetta mál og það er alveg ljóst að aukið aðgengið að nikótíni og öðrum vímuefnum og áfengi og slíku leiðir til aukinnar neyslu. Og ég held að við höfum séð það bara í mælingum hér í Mosfellsbæ að við vitum að góð aðgengi og það er ákveðin eða svona vísbendingar aukna neyslu hjá ákveðnum hópum og það er aðallega börnum. Þannig að það er alveg ástæða til þess að minnka aðgengi að þessa hópa að þessum vörum. Og kannski allt í lagi að minnka aðgengi að annarra hópa að þessum vörum, en hins vegar má ekki gleyma því að áður fyrr var reyktum við. Það er þetta að segja það, við reyktum, sem er miklu hættulegra. Það er nú ekki komið ljós hversu miklu hættulegra því að það á eftir að fara fram miklar rannsóknir á nikótíni, að taka nikótín inn eins og gert er með rafrettum. En það er alveg ljóst að það er ekki eins hættulegt og að reykja. Að reykja er mjög hættulegt og þetta er stoðefni sem notað til þess að henda. Ég sagði það að það eitt eftir að koma fram rannsóknir á eftir að rannsaka betur þetta rafrettur og hvað það gerir í sígarettum þegar það eru reyktar. Það er ekki bara tjara sem þú færð, koltvísýringur, það er líka ammóníak, arsenik, bensen, blásýra, brennisteinsvetni. Ég get haldið áfram Það eru það bil 2000 eitur tegundir sem myndast og það eru margar allra hættulegustu. En nú er ekki að mæla með veipi. Ég er alls ekki að mæla með. Ég er bara að segja að stoðvörur sem að fá fólk til að hætta að reykja eiga ekki að banna. Það er bara það sem ég er að leggja áherslu á. Eins og það þurfum að minnka aðgengi að þessu, þannig að hópar sem eru að byrja sína neyslu að við takmarkaðan aðgang að þessu. En þeir sem nota þetta til þess að hætta að reykja, að þeir eru að hafa aðgang að nikótíni með öðrum hætti til þess að nota í þeim tilgangi. Varðandi forvarnir og forvarnarfulltrúa, þá bendi ég líka á það að við eigum sem samfélag að styðja betur við baki á þeim sem eru að hjálpa þeim sem eru að hætta að reykja, að hjálpa þeim sem eru að hætta vímuefnaneyslu. Þá bendi ég sérstaklega á stuðning við SÁÁ. Það er tveir á mannadagskrá, Sveinn Óskar, næstur gjörðu svo vel. Forseti, það var fjallað það var einhver svona misskilningur uppi.
í máli eins bæjarfulltrúa. Ég hef aldrei séð auglýsta fundartíma forvarnarfulltrúa fyrir fjölskyldur. Ég veit ekki hvernig þessu er háttað, en ég hef rætt við aðila sem þekkja til í þessum heimi, sem hafa gert athugasemd við það að úr þessu þarf að bæta hér í Mosfellsbæ. Það kann að vera að það sé aðili sem að sinnir hlutverkinu, en að hvaða marki það er, veit ég ekki. Það var ágætt að fá umfjöllun um það, hvernig sú vinna fari fram og hvernig gengur og hvernig eru heimsóknir. Það er ekki aðtegli, þetta er ekki beint á dagskrá. Nei, rétt að þeim. Ég var bara að skræða því sem að... Skulum halda okkur... Já, þetta var bara það sem ég var að tala um í tengslu við þetta mál og ég finnst rétt að koma þess inn í annan farveg og ræða þetta betur. Varðandi rafrettur, þá er ennþá merki hérna utan á áhaldinu. Rafrettur.is. Ok, það er ákveðin prótókoll í gangi. En sá prótókoll er bara ekki að virka. Þetta skiltir ennþá það. Og ég spyr hvers vegna það er ekki löngu farið niður. Og ég vil meina það að við höfum heimildir sem bæjarstjórn. Og það eru lögreglusamþykkt í gildi hér í Mosfellsbæ og hún er frá 14. nóvember 2017. Og þar er ýmislegt bannað, fjölmargt. Og við erum að átta okkur á því að það geta verið alls konar skotvopn til, skaðleg skotvopn og önnur skotvopn sem að geta verið skaðleg. En þetta fyrirbæri sem við erum að tala um hér er verið að selja í hluti sem er ekki æskilegir og þetta auðveldar dreifinguna á þessu efni. Þess vegna legg ég áherslu á það að eftir þennan fund og verði ýtt eftir því að það eru brugðist þetta við. Ok, þó það sé einhverja dagsektor og annað slíkt, þá þarf bara, við þurfum að fylgjast með. Þetta er okkar samfélag. Og ég tel að bærinn þyrfti að leggja harðar að sér í því að koma framfæri þeirri þjónustu sem er í boði. Það verður mjög gott að fá kannski sérstakar kynningu um það hvernig forvörnum er háttað í bænum og hvernig gengur varðandi viðtöl og annað slíkt. En ég þakka samt þá sem fyrir það svör sem ég hef fengið og þeir sem hafa talað, en þetta er brýnt verkefni og áríðandi alla staði að við beitum okkur vel í þessu rannsóknir sína að það skiptir máli við fjöllum um það undir öðrum dagskrárlið. Já, Anna Sigríður Guðnadóttir, þú ert næstum mannskap. Ég ætla ekki að tala um þetta. Ekki þetta, nei? Nei, ég var bara fór sjálf og baði um orðið. Ég skil. En ég var náttúrulega búin að biðja um orðið áfram. Já, en við klárum þetta, Haraldur, og við tala um hinstamál. Já, örstuðt forseti var í fimmtamál. Ég bara, ef að bæjarfulltrúi Sveinn Óskar telur að bæjarinn hafi valdheimildir til þess að taka niður þetta skilti á, skora ég bara bæjarfulltrúan að skrúfa það niður sjálfur. Umræðum er lokið um þetta mál. Má ég aðeins bara örstutt um þetta? Þú vilt ræða þetta aftur, já, er svo vel. Komum, við ræðum ennþá lögum rafrettur. Já, forseti, ég kom hérna upp undir málum rafrettur. Fagna allir umræðu um þetta mál. Gott að við sýnum hér ábyrgð og viljum að hafa hlutin í lagi. Sko, það er, fyrst og fremst erum við að tala um aðgengi barna og ungmenna. Ég er ekki að tala um það hversu gott að slæmt veipið er fyrir þá sem vilja hætta að reykja. Og þetta er, við vitum það bara, því yngri sem börnin eru sem byrja í svona fikti, að því meiri verður skaðinn, punktur. Við ætlum ekki að ræða neitt meira um það. Eða ég veit að þið vitið þetta allt saman, ég ætla ekki að halda neina forvarnafyrirlestra fyrir ykkur, þið vitið þetta allt saman, við vitum öll hvernig þetta virkar. Eina sem við biðjum um hérna er að þið fari eftir lögum og reglum. Þetta er búið að vera svolítið ólíkinda tól þetta veipfyrirbærið, það veist enginn rauninni hvernig við áttum að fara með þetta. Það er komið lög um þetta, nú er bara að fara að lögum, síðan er það annað mál hvernig Mosfellsbær háttar sínum forvarnamálum. Ég get byrjað á því að segja að ársskýrsla fjölskyldusviðsins, það kemur allt fram það varðandi hvernig forvarnum hér er háttað, en nú eru forvarnirnar reyndar komnar yfir á fræðsluskrifstofuna. Ég tek þeim fagnandi sem formaður fræðslunefndar og við erum sannarlega að bretta upp ermar og erum að takast á við mál sem eru og reynast okkur bara erfitt. Við frontum þetta allt saman, förum glöð inn í verkefnin og við erum að hefja vinnu við nýja forvarnar- og lýðheilsustefnu
sem er að fara að líta dagsins ljós frá með næsta hausti. Það komið ráðgjafi í málið. Þannig að við erum sannarlega að stíga mörg skref. Ég er með ýmislegt í mínu höfði sem að ég vil að við munum bara takast, bæta úr varðandi þetta. Þannig að við munum sannarlega gera það. En einhver forvarnafulltrúi, já, hann er starfandi hér. Og ef fólk hefur upplýsingar að þá held ég að til dæmis áskýrsla fyrir 2018 fjölskyldusviðinu, hún liggur einhvers staðar á vefnum, byrja á því að kynna sér það. Það er mjög góðar upplýsingar þar. En þetta var það sem ég vildi bara enda á og þakka góðar umræður rafretturnar. En forseti, svo var ég búin að biðja Já, bara svo hlutin eitthvað sem við ræða 15 mál frekar. Þá umræðum þar lokið en Kolbrún var búin að biðja við eitthvað annað mál og gjör svo Kolbrún. Má ég spyrja fundarstöð forseta? Já, þú sættir mig. Ég bara velta, má ég spyrja forseta bara hérna? Já, eða koma og gera athugasemd fundarstöð forseta. Gjör svo vel. Ég var velta fyrir mér, getur maður komið og beðið orðið nokkur sinnum, bara sagt, beðið orðið og þá að beðið orðið mörg mál í einu? Eða hvernig virkar þetta? Það virkar þannig að menn stegja stundum úr pontu að þeir séu annað mál og ef enginn vill ræða það frekar það mál þá höldum við áfram með ræða. Já, nú í máli búið, þetta mál búið, ég bara velta fyrir mér, því nú Kolbrún búin að komin aftur í pontu og við erum stáð að beðið orðið mörgum málum í einu. Nei, ekki mörgum að tveimur málum. Öllu heldur einu viðbót. Þannig maður getur gert það, maður kemur í pontu og segir bara ég ætla að fá að tala 4 mál eins og fundagerð, þá getur maður haldið bara áfram. Nei, ég lít ekki beint á það, það var líkt og þú gerir bæjarfulltrúi Anna úr Ég get alveg svo stafn. Nei, ég vissi ekki, mér er alveg svona skilur, ég bara velti þessu fyrir mér. Nei, af því ég áðan, af því að það komið ég veit alveg alltaf sem það sagði ég bara, ég bjóst ekki við þessi miklu umræðu, Nei, ég bara, þú veist, ég bara hugsa hvernig þetta virkar. Við skulum halda bara áfram með fundin, ég skal útskýra þetta betur og eftir bara í fundarliði við þig, Anna Sigríður. Ljómandi gott. Heyrðu, þá vil ég koma hér upp undir mál nr. 6 sem heitir Ósk velferðarráðuneytisins að Mosfellsbær taki á móti flóttamönnum og hér liggur fyrir lokaskýrsla vegna móttöku flóttafólks frá Úganda og mig langar bara aðeins að segja örfá orð um þetta verkefni og þetta móttöku þessa fólks og örstutt varðandi þessa lokaskýrslu. Það er sem sagt, eins og þið sjáið þá er þarna bókun undir málinu sem að bæjarráð, sem sagt, niðurstaðan, já, má ég kannski lesa þetta sem stendur þarna, niðurstaða og fundi 1403. Lokaskýrsla vegna móttöku flóttafólks frá Úganda lögð fram, framkvæmdastjóri fjölskyldusviðs kynnti skýrsluna og bæjarráð lýsir yfir ánægju með góða reynslu og árangur af móttöku flóttamanna í Mosfellsbæ. Verkefnið hefur gengið mjög vel og starfsfólki fjölskyldusviðs færðar þakkir fyrir vel unnin störf. Og ég vil bara endurtaka og ítaka þakkir okkar, eða allavega, já, ég veit okkar allra til þessar starfsmanna sem komið að þessu máli. Og mér langar kannski aðeins að fá að vitna örstutt í lokaorðskýrsluna, forseti, ef ég má. Það er þarna kafli 16 og 17, það sem stendur helstu áskoranir og lokaorðin. Og af því að þetta verkefni í heild sinni bara mjög vel og að lesa í gegnum þessa skýrslu er bara ákaflega ánægjulegt og það auðvitað voru ýmsar áskoranir og ýmis verkefni sem að þurfti að kannski voru erfiðar en önnur og það var til dæmis má nefna húsnæðismálin, það reyndist ekki auðvelt að fá húsnæði en það tókst að lokum. Ánægjuleg atriði eins og það til dæmis að börnin sem voru ósynd fengu syndkennslu hjá Aftureldingu, það var ákaflega ánægjulegt, þannig þau stóðu nánast jafnfætis jafnendur sínum þegar þau hófu skólagönguna síðan. Og áskorarnar voru líka þær að þetta eru einstaklingar sem þurftu bara einstaklingsráðgjöf og þau fengu hana, það er algjörlega til fyrirmyndar. Og svo langar kannski að fá að lesa lokaorðin forseti úr kafla 17, þar stendur. Það er mat þeirra sem að verkefninu komu að vel hafi tekist til með móttöku flóttafólksins frá Úganda. Ef frá eru talin þau vandkvæði við að útvega fólkinu húsnæði. Úr því rættist þó til þess að gera fljótt. Samvinna sveitarfélagsins við fólkið, samstarfsaðila, þar að segja velferðarráðuneytið og Rauðakrossinn, stofnanir, félagasamtök og ráðuneyti var með miklum ágætum. Segja má að samfélagið í heild hafi verið mjög vinveitt fólkinu sem studdi við aðlögun bæði fullorðinna barna
og því hægt að segja að Mosfellsbær hafi verið mjög vel til þess fallinn að taka á móti þessum hópi. Þannig ég vil bara segja enn og aftur bara mikla þakkir til þeirra sem að koma að þessu verkefni og ég er bara ákveðlega stolt af því hvað vel hefur tekist til. Takk fyrir fórstæðu. Þetta er hérna 7. mál. Hefur kannski svolítið sérstakann titil en annars þú vilt ræða það, ekki satt? Ósk velferðarráðuneytis að Mosfellsbær taki á móti flóttamönnum, þannig að heita upphaflega, en þetta fjallar lokaskýrsluna meira. Gjörðu svo vel. Forseti, ég kom hér upp undir 17. máli, forseti búinn að setja orð á það sem ég ætla að byrja á að titill málsins er mjög villandi, en þetta er lokaskýrsla þetta verkefni sem farsarlega er lokið. Ég vil taka undir orð bæjarfulltrúa á Kolbrúnar ánægju og lýsa ánægju minni með það hvernig til tókst. Þetta eru sérstaklega mikilvæg en líka sérstaklega vandasöm mál að takast á hendur verkefni eins og þetta og það er ekki annað að sjá en að hér hafi tekist mjög vel til. Samfélagið tekið þessum nýju íbúum vel og þessi nýju íbúar að þeir bara unni hag sínu vel og líf þeirra gangi vel sem er náttúrulega afskaplega ánægjulegt og mér langar sérstaklega að nefna að bæjarfulltrúi Kolbrún fór aðeins inn í skýrsluna en þá langar mér sérstaklega að nefna eitt atriði úr skýrslunni og það snýr að fjölskyldusameiningum því að eins og við vitum að þá er það oft þannig að þegar fólk er á flótta að þá skiljar fjölskyldur að og þetta getur oft verið stórkostleg vandamál og erfitt að leysa úr þeim en blessunarlega þá tókst að koma á fjölskyldusameiningu allavega hjá einu, ég ætla að koma fram í skýrslunni að það sé einn af þessi 2 úr hópnum sem áttu börn í upprunalandi og annar aðilinn fékk samþykki fyrir því að 2 börn kæmi til landsins og ég verð bara að lýsa sérstaklega ánægju minni með það vegna þess að þau höfðu verið aðskilin í 5 heil ár og við getum rétt bara ímynda okkur ef við horfum bara til okkar fjölskyldna hvernig okkur liði ef við hefðum ekki hitt börnin okkar eða barnabörnin í 5 heil ár þannig að það er sérstaklega ánægjulegt í þessu og svo náttúrulega svona verkefni auðvitað starfsfólk fjölskyldusviðs á náttúrulega skilið rós í hnappagötnum fyrir hversu vel tókst að halda á þessu verkefni. Sjálfboðaliðarnir sem komu og aðstoðuðu við þessa nýju íbúa við að koma sér fyrir og svona kynna þau fyrir bæjarfélaginu okkar. Allt þetta fólk á mikla þakkir skildar og svo það fyrir utan náttúrulega þá má eiginlega segja að hvað okkur tekst og okkur segir, þá ég ekki að tala um okkur þetta borð heldur bæjarkerfin okkar, tekst að höndla þetta verkefni er náttúrulega líka bara svona styrkleika merki fyrir bæinn okkar. Þess að við erum á réttri stærð, við erum alltaf á réttri stærð, en við erum ekki risað bæjarfélag, en það tókst mjög vel að leysa úr þessu máli og það held ég að sé bara mikið styrkleika merki fyrir bæjarfélagið og íbúan okkar. Mér langar til að spyrja ég gleymdi að byrja á því ég kom hérna upp, ég ætlaði að spara mér ferðirnar, ég er ekki alveg nógu góð í fætinum og ætla óska eftir að fá að tala tvennt, en nú þori ég það ekki vegna spurninga minnar áðan, þannig ég mun skakklappa slíkt hér aftur og eftir, en mér langar samt að spyrja vegna þess að þegar fjölskyldunefnd fékk þessa skýrslu inn á sitt borð, þá var ákveðið að birta hann ekki. Ég var veltaði fyrir mig hvort að þessi skýrsla er á netinu núna. Þess að fjölskyldunefnd ákvað að birta ekki skýrsluna vegna þess að í henni raun og veru væri hægt að sjá einhvers konar persónugreinanlegar upplýsingar. Þannig að þá fjölskyldunefndin ákvað þá að birta hann ekki og yrði tekin upp útdráttur. Nú veit ég ekki, kannski er það hann sem birtist með þessari fundargerð, ég bara hef ekki hugmynd, þetta er bara svona spurning til kannski formaður fjölskyldunefnd að viti það, hann er að gangi í salinn. Ég veit ekki hvað þessu.
eða hver sem mér er alveg sem okkur svara bara, ég fæ svar sko. Og en bara rósir til fjölskyldusins, takk. Haraldur, þú varst búinn að segja svo eftir. Fannst bara til að svara þessu, ástæða fyrir því að hún var ekki birt strax var svo að þegar hún var inn í fjölskyldunefnd og inn í bæjarráði, það voru inn í henni persónugreinanlegar upplýsingar og það er búið að afmá þær og hún er sem sagt núna fylgja með fundargerð bæjarstjórnar inn á vefinn og það er líka hægt að gera hana þess vegna frétt hjá Mosfellsbæ. Upphaflega útgáfan var sem sagt með persónugreinanlegum upplýsingum sem að mátti ekki birta og er búið að taka þær út og hún er sem birtingar hæf innan gæsalappa núna. Kolbrún, næst. Já, forseti, að því að bara koma undir þessi sama máli, því við erum búin að vera svo ánægð með þetta allt saman og hrósa fólki sem er mikilvægt, sérstaklega þegar vel gengur og gaman að tala um hluti sem ganga vel, að þá megum við ekki gleyma því að þetta var samstarfsverkefni þvert á. Þetta voru líka, við mögum ekki gleyma því að þessi börn komu inn í skólana og Varmárskóli, og nú ætla ég að hrósa Varmárskóla, fyrir það að taka á móti þessum börnum að bregðast hratt og vel við. Ég veit ég búin að koma upp áður og tala um það, og það er bara staðfest núna. Þetta var ekki bara eitthvað sem að mér fannst eða einhvern veginn svona sem maður heyrði og samtali við fólk. En nú er það bara orðið staðfest að þetta gekk ótrúlega vel inn í Varmárskóla. Það var þau voru náttúrulega kunnu enga íslensku og það búið eins og stendur þau voru í sérnámi í íslensku og aukakennslu í ensku sem er fyrir móðurmál, sem er algjörlega til fyrirmyndar og börnin höfðu ekki verið í skóla í 3 ár áður en fóru í Varmárskóla. Og þannig er það ekki lítið fyrir verkefni fyrir skólan að taka móti svona nemendum. Og þau brugðust við með því að bara ráða inn konu eða kennara sem var algjörlega sérfróð í þessu málum. Og nú er hún að hætta sökum aldurs og það er búið að þjálfa upp nýjan einstakling, nýjan kennara sem tekur þetta verkefni á sínar hendur og verður náttúrulega skólanum hér í bænum væntanlega til hals og trausts og þó að þarna sé orðinn sérhæfður einstaklingur á þessu sviði. Og það gerir ráð fyrir því að aðrir skólar, ef að börn erlend börn koma inn í skólana sem þurfa þennan stuðning, að þá býr Varmárskóli yfir mikilli þekkingu. Þannig ég ætla bara að segja líka bara mikið hrós til Varmárskóla og skólastjóra og kennara þar sem að tóku við þessu verkefni á bara nánast svolítið skyndilega og þannig að þetta er líka dæmi verkefni sem var unnið svolítið bara þvert á, allt samfélagið bara brást við og við stóðum okkur svolítið bara öll vel og sérstaklega bara, já, þakkir líka til fræðslusviðsins. Takk fyrir. Anna Sigríður. Ég er að byrja bara annar mál, já, ég er búinn það. Við skulum klára þetta, Valdimar. Ágæta Bæjarstjórn, forseti. Já, það er mikið ánægðefni að svona vel hafi tekist til með móttöku flóttamanna og ánægilegt að við höfum tekið á móti flóttamönnum í upphafi. Það eru 70 milljónir flóttamanna í heiminum sem eru að flýja stríð, ofsóknir og fátækt. Það er sem sagt 1% af heiminum sem eru á flótta af þessum ástæðum. Við erum nú að taka á móti sem svarar 0,1% af íbúafjölda Mosfellsbæjar og við ætlum að gera meira í þeim efnum. Þannig að ég styð þetta og bara ætla að færa þakkir til fjölskyldusviðs að hafa leyst þetta svona vel á hendi. Og mun styðja það að við tökum á móti fleiri flóttamönnum og gerum enn meira og betra. Ég ætla að fá að segja örfá orð um þetta mál. Það er sem sagt 6. mál. Og ég vil bara taka undir það sem hér hefur verið sagt. Þetta verkefni eins og kemur fram í skýrslunni sem við erum að ræða núna var að tókst bara mjög vel í alla staði. Bara skóla, atvinnu og bara allan hátt. Það var haldið fjölmenningarhátíð hérna fyrir nokkrum mánuðum og hún tókst mjög fyrsta fjölmenningarhátíðin í Mosfellsbæ og flóttamenn og munum bara auka samfélagið þó að ástæður þess að þeir kominga séu ekki skemmtilegar eins og hér kom fram áðan. Skipta milljónum hafa aldrei verið fleiri og eru að ýmsum toga, það er stríð, það er ofsóknir kynhneigðar og fleira stjórnmálaskoðana líka.
Rúnar, það eru 2 hendur á lofti, Rúnar, þú vilt ræða þetta mál. Þá skulum við taka það og síðan Stefán Ómar líka þetta mál, ekki? Já, við höldum áfram þá. Rúnar ræði fyrst og síðan Stefán Ómar. Forseti, bæjarfulltrúar, mér langar bara rétt að þegar við erum að fjalla þetta góða mál og við erum að þakka öllu þessu góða fólki sem tók þátt í þessu, þá ætla ég bara aðeins að fá að vísa í bókun neðar í þessar fundargerð, það er að segja í fundargerð fjölskyldunefndar. Við getum farið svo yfir það aftur og eftir, en við erum sérstaklega að þakka auðvitað sjálfboðaliðum líka í þessu verkefni. Það sem kom að þessu verkefni fyrir einstaklega velumstarf. Við skulum ekki glemma því að það voru hellingur af sjálfboðaliðum sem tóku þátt í þessu verkefni og auðvitað starfsfólk Mosfellsbæjar. Þannig að það er líka mjög ánægjulegt að þetta hafi allt saman verið innan þess ramma sem svo var. Stefán Ómar, gjörðu svo vel. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar, ég kem hérna upp undir þessu sama máli. Já, ég vil bara taka undir það sem hefur komið fram, að þakka þeim sem hafa komið að þessu verkefni, bæði sjálfboðaliðum, velferðarsviðin okkar, fræðslusviðinu, því að þetta er ekkert smá mál að gera þetta og ekkert alveg sjálfgefið að þetta gangi vel. Af þessari skýrslu þá er ekki annað að lesa en þetta gengið bara bærilega. Það greinilega voru ykkur vandræði með húsnæðismálin en það svona rættist úr því en að öðru leyti veit maður kannski ekkert mikið afdrif þessa fólks í sjálfum sér en langaði að koma eiginlega svona, ég er að velta fyrir mér sko líka. Mér finnst að við erum ekki bara að vita að þetta hafi gengið vel, við erum líka að vita umfangið á þessu og ef ég er ekki að misskilja þá var gerður samningu við ráðuneytið upp á 44,4 milljónir og mér skilst að það sé sko fyrir 2 ár eða 24 mánuði og ef ég er ekki að misskilja þessa skýrslu, þessa lokaskýrslu sem hér liggur fyrir, að þá er búið að nota á fyrsta árinu rétt 35,4 milljónir í verkefnið eða 80%. En það er sem sagt ár eftir, enga síður og þá velti ég fyrir mér ef ég er að skilja rétt, nú er ég bara að olbúa mig áfram, ég sé að menn hrista hausinn hérna, en það kemur líka fram með leyfi forseta í grein 6.3 í samningnum að það er eitthvað sem heitir endurmat kostnaðar og ég má leyfa mér með þínu leyfi forseti að lesa þetta. Kostnaðarstaða verkefnisins skal endurskoða á 12 mánuðum liðnum að teknu tilliti til stöðumatsskýrslu. Ég geri þá ráð fyrir að þetta sé stöðumatsskýrslan sem liggur fyrir. Þá geta samningsaðilar hvorum sig óska eftir að kostnaðarliðir verði endurmetnir ef veruleg frávik í kostnaði komið. Og þá er það spurningin sem sagt, mér finnst það svona, samkvæmt þessu, ef við erum komin í 80% eftir 1 ár, þá kannski förum við yfir þessar 44 milljónir ef það er rétt skil í hjá mér að þær séu fyrir allt verkefni. Og svo veit maður náttúrulega ekki, þetta væntanlega heldur eitthvað áfram, jáfnvel þó þessum samningi sleppir og fólk er komið inn í samfélagið okkar og við verðum að halda í hendina á því hugsanlega mögulega eitthvað lengur. Þannig að ég held að sé þá ef þetta er rétt skil hjá mér að þetta er kannski að skoða þetta endurmat og vita þá hvert að við fáum frekari samvinnu ráðuneytisins inn í framtíðina. Takk fyrir. Það er þeirra mælendaskrá, Sveinn Óskar, þú varst búinn að biðja orðið, það ekki? Og síðan... Það bregðast við þessu, það er miskilíkur með það. Þú varst á næstur, Arnaldur. Sveinn Óskar. Ég vil þakka starfsmönnum fyrir þessa skýrslu móttöku flóttafólks. Ég vil jafnframt benda á sama hlut sem síðasti ræðumaður minntist á og fá aðeins skýringar á því. Þetta er kostnaður. En það sem mér finnst vant í þessa umræðu að það er bara eins og með þróunarmál. Að það tekur ekki 2 ár að afgreiða svona mál. Samfélagið tekur langa tíma og fólki tekur langa tíma að það samfélagið.
Þess vegna held ég að ef það eru gerður annar samningur, það sé litið til lengri tíma og það sé gerð skýrsla, sambærileg skýrsla stöðu þessara einstaklinga á 3 ára fresti þangað til börnin eru orðin 18 ára. Hvers vegna? Vegna þess að við erum að byrja. Félagslegi þættirnir hafa ekki gengið alla leið. Við þekkjum það bara einfaldlega af okkar börnum almennt í skólum og það er einelti, það er alls konar erfiðleikar og við vorum að tala um erfiðleika félagslega sem skapa annan félagslega vanda og svo framvegis og framvegis. Þess vegna held ég að þessi skipti miklu máli að samfara ráðuneytið það að með einhverjum hætti, þó kannski þessi hópur hafi gengið vel að svo komnu máli, að þá eru mál sem geta þróast með þeim hætti að mikilvægt sé að skoða tímabil eftir tímabil hvernig þróun að þessu máli hefur verið. Þessi sé, hvernig hefur fólki aðlagast samfélaginu okkar að 5 árum, 7 árum, 10 árum liðnum. Ég sem hef verið aðeins tengdur þróunaraðstoð, hef verið að sækja fundi alþjóðaaðila á sviði þróunarhjálpar. Og það er alltaf þannig að það er áréttað af þessum sérfræðingum og þetta er langklub. Þannig að sé, þú hleypur ekki inn, setur upp sólarsellu og fer svo í burt. Og það hefur verið gert af ákveðnum þróunaraðilum að gera slíkt en fólki lærði ekki það þarf að setja vatn á geymana. Og þá er allt orðið ónýtt og sólarsellan orðið á borðið. Ég er að segja bara hérna, þetta er í heima hjá fólki, en við erum hérna heima hjá okkur og fólk gengur í gegnum sömu erfiðleika og við þurfum að ganga í. Við erum utan það að fólkið er að erlendum uppruna og það er líka erfitt. Bara eitt dæmi, stjórnsýslan. Eftir 2 ár lærir enginn á það hvernig hann kemst í gegnum stjórnsýsluna, skila skattskýrslu, klárar all þessu gögn og er fúlbífæri þessu. Við þekkjum líka varðandi bara þá sem er að koma innan af EES-svæðinu. Þessir einstaklingar eru að biðja börnin sín að túlka fyrir sig hjá læknum. Og svo framvegis. Og þess vegna skiptir mjög miklu máli með fullri virðingu fyrir frábæri vinnu sem hefur unnið á þessu verkefni. Að gera ráðuneytinu grein fyrir því að sveitarfélagið þarf að bera ábyrgð á þessu fólki þá getur börninu að minnsta kosti orðin 18 ára. Og það fylgir því kostnaður. Og þess vegna segi ég að ég held að við ættum aðeins að setja okkur í stellingar að það hefur tölum við sveitarfélagið tala og sveitarfélagið almennt tala við ráðuneyti þetta vegna þess að þetta kostar allt peningar. Og það er fagnaðarefni hvernig Varmárskóli tók að þessu. En þá er mér spurn, fylgdi fjármagn með inn í skólann? Og ég vænti þess að það hefur verið, ráðin manneskja og svo framvegis. Og það þarf líka að huga á því, hvað burði hefur skólinn til þess að taka við meiru? Er þetta nýta annan skóla næst eða er litið á Varmárskóla sem sérhæfðan á þessu sviði eða eitthvað slíkt? En ég spyr vegna þess að þessi mál er ekki búin eftir 2 ár. Ég vil bara árétta það. Já, Haraldur, Ósmann Björnóðið, Ljósvöld. Úrstýringar út af þessum kostnaði að kostnaði var áætlaður þarna 44 milljónir fyrir fyrsta árið, raunútgjöld reyndust 35. Þannig að það var ekkert þörf á því að fara í nota þetta ákvæði endurskoðun á kostnaðinn vegna þess að hann var raunveru minni heldur en við vorum áætlað. Ástæðan er fyrst og fremst svo að túlkaþjónusta reyndist minni, að kostnaði við túlkaþjónustu reyndist minni heldur en áætlunin gerði ráð fyrir og það er fyrst og fremst vegna þess að þetta fólk er allt enskumælandi og við Íslendingar erum flest öll það líka svona, ekki náttúrulega móðurmáli en getum
talað hana, þannig að túlkatónlistu þurfti í miklu minna mæli heldur en var, eða áætlað var, þannig að það fyrst og fremst ástæðan. En síðan þetta náttúrulega bara hér eftir að þessu samningur liðinn orðin íbúar bæjarfélagsins og við tökum bara samfélagslega ábyrgð á þeim eins og öðrum íbúum, hvort sem þeir koma frá þessu tiltekna landi, frá Danmörku eða Noregi eða jafnvel bara Reykjavík eða Garðabæ. Þannig að það svoleiðis sé ég það og vonandi sem flestir. Nú, ég lít svo á að umræðum, byrjum við, það voru fleiri sem vildu tala, Stefán Ómar og Sveinn Óskar. Stefán Ómar, nei, Sveinn Óskar er Ómar, gjörðu svo vel, Sveinn Óskar. Og síðan Stefán Ómar. Forseti, já, fólki er orðið íbúa bæjarins, það er alveg rétt. Það er alveg árétt. En það gleymist að hér er fólk sem hefur átt í miklum erfiðleikum. Og við erum hér með kerfi sem tekur á móti slíkum málum. Það er líka rétt. En áttu ykkur á einu. Þessi mál eru þannig eðlis, þannig að þau eru ekki búin eftir 2 ár. Það er það sem ég er að árétta. Hvers vegna er ég að árétta það? Þó að einstaklingarnir séu enskumæli, þá er mikilvægt að kenna viðkomandi einstaklingum ferlið, meðal annars til að bjarga sér, þó að það hefur verið reynt að gera ýmislegt þessi 2 ár, þá þarf að gera meira, eins og til dæmis að koma þeim í aðstöðu við að hafa aðgang að aðstöðu, lengri tíma. Við eigum líka eftir að meta árangur. Hann mælist ekki á 2 árum. Og það er bara segin saga í þessu máli, að það mælist á lengri tíma. Hvers vegna þurfum við það? Það er vegna þess að við erum með félagslega þætti sem við spila þarna inni og þróun og hvernig til text. Það gerist ekki á 2 árum. Og þó að þetta sé orðnir íbúar sem sjálfsagt er, þá er það bara einfaldlega þannig að þessi íbúar þurfa meiri aðstoð að mínu mati, þó að þetta tilvik hafi reynst ágætlega og hugsanlega mun allt ganga hið besta veg, þá geta komið önnur tilvik þar sem við þurfum að gæta betur að. Þess vegna er mikilvægt að fylgjast með og kanna það hvernig gengur, ekki bara eftir 2 ár. Það er bara áréttingi mín í þessu, vegna þess að við erum að þróa þetta verkefni og þurfum að gera það vel. Já, Stefán Ómar er næstur og síðan Haraldur. Setja á til bæði fyrir það. Já, ég var bara hérna áðan að lesa upp úr samningnum sjálfum með leyfi forseta sem að hljómar svona. Samningur þessi er gerður samkvæmt 40. grein laga opinber fjármál og gildir frá undirritun og fram að þeim tíma að 24 mánuðir eru liðnir. Það var þarna sem ég fekk þessi 2 ár, þannig að ég var bara að skilja þetta einfallega svona að hann gildi í 2 ár og ég bara er ennþá þeirra skoðunar. Hann gildi í 2 ár, en þá er það spurningin, er það tvisvarsnið 44 milljónir sem að ráðuneyti borgar eða er það einusnið 44 milljónir? Ég er ekki alveg klár á því, en mér sýnist það samkvæmt skýrslunni að það sé þannig framsett að séu, og samningnum reyndar, kemur hérna fram í, í hvaða grein kemur það fram í? 10. Nei, það kemur fram í einhver annari grein hérna. Fyrirgefðu forseti, ég er að skrolla í þessu, það kemur fram í 7. grein 6.2, fjárhæðin greiðist í þrennu lagi, 22 milljónir fyrst og svo tvisvarsnum 11 milljónir. Það eru 44 og þannig ég dró bara þess ályktun að þetta væri 44 milljónir en gildistíminn væri 2 ára. Og ég skil það ennþá þannig ef að er ekki einhverjum frekari skýringar á því. Haraldur, þú var spennið í morgun, þessu vel. Það settir bara aðeins það sem hér var sagt
ábyrgð sveitarfélagsins og verkefni sem þessum hópi fylgir. Já, örugglega fylgja þessum hópi verkefni fyrir samfélagið eins og öðrum íbúum sveitarfélagsins. Það er okkar verkefni sem samfélag og sem bæjarfélag að sinna okkar íbúum, þessum jafnt sem öðrum. Ef þessir íbúar munu þurfa á aðstoð að halda, sem ekkert ólíklegt áfram, þá mun samfélagið að sjálfsögðu axla þá ábyrgð, eins og með aðra íbúa sveitarfélagsins sem þurfa aðstoð að halda. Ég held við verðum að horfa á þetta mál þannig, við erum að bjóða þetta fólk velkomið til landsins, við erum að bjóða þetta fólk velkomið í sveitarfélagið, við fáum fjárhagslega aðstoð frá ríkinu til að sinna aðlögun, að það geti aðlaga sig hér að samfélaginu. Eins vel og það er hægt að gera á þessum tíma, en síðan taka bara við okkar samfélagslegu skyldur gagnvart þessu fólki eins og öðru fólki. Og við höfum ekki að gera greinarmun á því hvort að þetta fólk hafi komið þessum hætti til landsins eða sveitarfélagsins eða einhverjum öðrum sem flytja bara hingað bara vegna þess að flytja hingað. Það er líka fólk af erlendu bergi brotið í þessu sveitarfélagi sem betur fer sem að flyttur hingað. Flyttur hingað af því að það verður sér út húsnæði hér. Og sumt af því fólki þarf, eins og annað fólk, þarf að aðstoða samfélagsins að halda. Við veitum hana sjálfsögðu til þeirra sem það þurfa. Anna Sigríður, kjörstvar. Forseti, sko, bæjarstjóri sagði hún eiginlega flest það sem ég ætlaði að segja núna. Sko, nú ætla ég að passa mig sko að hvernig ég orða hlutina, en mér sko bara til þess að forðast allan misskilning, sko, þá erum við erum að tala um fólk, auðvitað erum við að tala um fólk sem kom úr erfiðum aðstæðum. Við erum að tala um verkefni sem tók vissan tíma til þess að hjálpa fólki að aðlagast. En það, sko, við höfum aldrei garantí, við höfum ekkert garantí að barn sem fæðist í Mosfellsbæ að því reiði af og allt gangi því barnið að sólu. Við höfum bara aldrei garantí fyrir því. Við erum bara með íbúa og við gerum ekki greinarmun á því hvaðan þessir íbúa koma. Hvort þau koma frá Þórshöfn og Langanesi, koma úr flóttamannabúðum í Kenía og eiga uppruna sinn í Úganda, það skiptir bara engu máli í þessu samfélagi. Við lifum í heiminum eins og manni núna, við erum að sinna skyldum okkar sem manneskjur með því að bjóða þessu fólki að koma til okkar og búa með okkur og taka því opnum örmum. Það að gera einhvern veginn ráð fyrir því að þessi hópur muni verða eitthvað þyngri fyrir bæjarfélagið heldur en aðrir, mér finnst það bara dálítið hættuleg orðræða. Ég ætla ekki að taka dýpra í árunum með það. Við erum bara fyrst og fremst að tala um íbúa bæjarins okkar. Við erum að tala um fólk sem gengur til starfa sinna, sem sinnir sér og sínum, alveg eins og allir aðrir. Og svo þegar fólk, vegna að það alltaf þannig að við getum sjálf, einhver hér í þetta borð gæti lent í þeirri aðstöðu að þurfa að leita til sveitarfélagsins aðstoð, þá kemur sveitarfélagið náttúrulega aðstoðar. Það er tilgangur okkar, stærsti tilgangurinn okkar. Að hafa samfélag sem sinnir íbúana sína. Og svo held ég segi ekki meira en þetta, nema bara ég lýsi aftur gleði minni yfir að allt hafi gengið vel og ég veit að það heldur áfram að ganga vel. Já, þá er umræðan lokið þetta mál. Þetta var númer 6, fundargerð bæjarráðs, númer 1403. Ég var búin að gefa orðið áður með. Nú höldum við bara áfram og Anna Sigríður var nú búin að gefa merkja á og síðan kemur Ásgeir. Má það? Anna Sigríður, gerð það. Nei, sko, ég ætlaði að drukka undir þessu, aftur, sko. Ég veist það bara, ef ég næst á. Já, eins og. Forseti, þá ég komið hérna upp aftur nú, þetta er mál númer 7. Og eins og bæjarstjórnarmenn eflaust muna, þá kom hingað erindi frá félagsmálaráðuneytinu það að Mosfellsbær tæki þátt í að bjóða velkomna til okkar nýja íbúa
sem að er að koma hingað til lands undir samkvæmt áætlun Íslendinga móttöku kvótaflóttamanna. Og ef ég bara með leyfi forseta fæ að lesa úr erindi ráðuneytisins, að þá var það þannig að 12. október 2018 að þá samþykkti ríkisstjórnin að bjóða allt að 75 einstaklingum sem hafa stöðu flóttafólks samkvæmt Flóttamannastofnun Sameinuðu þjóðanna til Íslands á árinu 2019. Og þetta nú, ég endurtek aftur 75 einstaklingum. Það ekki eins og það sé verið að íþyngja okkur of með þetta eru 75 manneskjur sem verið að tala að bjóða til Íslands á þessu ári. Þetta annars vegar hinsegin flóttafólk sem staðsett í Kenía og svo hins vegar sýrlenskt flóttafólk sem staðsett í Líbanon. Til að gera langa sögu stutta þá tók Mosfellsbær þá var þessu vísað inn til framkvæmdastjóra fjölskyldusviðs til umfjöllunar og auðvitað það þannig að sko í minnisblaðinu sem liggur fyrir þessum fundi þá auðvitað vísað í þann góða árangur sem að af þessu sameiginlega verkefni allra sjálfboðaliðanna sem var bætt inn í bókun fjölskyldunefndar, fræðslu sviðsins, bæjarskrifstofana og var ég búin að nefna sjálfboðaliðanna og það ég nefna einu sinni enn að þetta verkefni svo margra, þetta gekk mjög vel og þess vegna fagna ég því auðvitað það alltaf áskoranir. Það áskoranir hvort sem fólk, eins og ég segi, að koma frá Þórshöfn eða Úganda. Þess vegna fagna ég því sérstaklega í því minnisblaði sem hér liggur fyrir og var tekið fyrir á þessum bæjarráðsfundi, að þar segir framkvæmdastjóri fjölskyldusviðs, með leyfi forseta að lesa bara síðustu orðin, í ljósi reynslu Mosfellsbæjar að móttöku flóttafólks leggur undirritun til við bæjarráð að tekið verði jákvætt í erindi ráðuneytisins og Mosfellsbær lýsir sig tilbúin til samstarfs móttöku 10 einstaklinga úr hópi þeirra sem ríkisstjórnin hefur samþykkt að taka á móti árið 2019. Og erindi mitt hingað upp var bara að fagna þessu og fagna samþykkt bæjarráðs sem samþykkti með 3 atkvæðum að fela framkvæmdastjóra fjölskyldusviðs að ganga til samninga við félagsmálaráðuneytið móttöku Mosfellsbæjar og flóttafólki í samræmi við beiðni ráðuneytisins og auðvitað verður endanlegur samningur lagður fyrir bæjarráð og allt það bara samkvæmt góðri stjórnsýslu en einmitt hingað upp að bara fagna því að þetta var tillagan frá fjölskyldusviði og þetta var afgreiðsla bæjarráðsins. Takk. Já, Ásgeir, þú ert að ræða þetta sammáli. Gjörðu vel, Ásgeir. Það heitir, svo ég lesi það upp, Ósk félagsmálaráðuneytisins móttöku flóttafólks árið 2019. Forseti, bæjarfulltrúar, ég kem undir þessu sama máli og tek undir með bæjarfulltrúa Önnu Sigríði ánægju mína með þessa ákvörðun. Á síðasta bæjarráðsfundi sem var alþjóðadagur flóttafólks var tekið þessi ákvörðun að taka á móti 10 einstaklingum til viðbótar í Mosfellsbæ og við erum búin að ræða mikið skýrslu flóttafólk sem var tekið á móti hérna 2017 og allir að lýsa yfir ánægju með hana og núna getum við sagt að það sé smá pressa á okkur. Nú erum við að taka á móti öðrum hópi og það ánægjulegt að það horft til Mosfellsbæjar þegar verið að skipuleggja og framkvæma móttökur af flóttafólki með þann góða árangur sem hefur tekist með hópinn sem kom 2017. Það sem núna í gangi að það standa yfir samningar þá við ríkið samning á móttöku á þessu fólki. Það kom hér fram í umræðinu áðan hvort að það væri búið að ákveða hvort að Varmárskóli yrði sérstakur skóli sem myndi taka á móti þessum hópum sem að koma. Nú ætlar að koma í ljós hversu mörg börn eru að þessum 10 manna hópi og í ákveða skólaaldri þau eru. En það kom fram í máli framkvæmdastjóra Unnar Ingólfsdóttur að það ekki meiningin að Varmárskóli umfram aðra skóla taki á móti þessum börnum, þá ætlar að koma í ljós hvar þau fá húsnæði í bænum og það myndu einfaldlega sá skóli sem að tekur við þeim geta nýtt á kannski þjónustu og reynslu sem að komin þegar í Varmárskóla. En það verður fróðlegt að fylgjast með og taka á móti þessu fólki og það rétt að hrósa enn og aftur
stjórnsýslunni í Mosfellsbæ og öllum þeim sem að tóku þessa ákvörðun og þar meðal bæjarstjórnin á síðasta kjörtímabili að gera þetta með þessum hætti og ég vona svo sannarlega að það verði allir jafn umhugað að verkefni takist vel og það er svo gaman að því að þó að Mosfellsbær sé öll stækkandi þá er þetta ennþá svona svolítið sveitabragur og svolítið þorpsbragur á svo það tóku mjög margir utan þennan hóp sem kom og vonandi verði það áfram með þennan hóp sem er að koma núna næstkomandi haust. Takk fyrir. Valdimar, gjörðu svo vel. Já, ég ætla að gera það sama og aðrir hafa gert hér undan að lýsa ánægju minni með þessa ákvörðun sem var tekin á degi flóttafólks að taka á móti þessum einstaklingum, þessum 10 einstaklingum og alveg fullvissum það að við munum leysa eða starfsfólk hér munum leysa þetta mál vel eins og áður og varðandi skólana þá er ekkert endilega sjálfgefið að það sé eitthvað betra að þeir fari í Varmárskóla þó að Varmárskóli hafi ákveðna reynslu. Það getur líka verið gott og það kom fram á síðasta bæjarráðsfundi að deila reynslu. Að aðrir skólar taki líka þessa áskorun og það getur vel verið að það henti líka betur að húsnæði sem fáist sé í námunda við aðra skóla og svo framvegis. Og líka varðandi þá kom fram áðan til að það að fylgjast með þessum hópi lengra og meira og ef ég skil það rétt sem ég er ekki viss að ég skilji það rétt þá hugmynd að það sé vegna til þess að ég ætla að leyfa mér að ræða það mál í tengslum við þetta vegna þess að þetta er nú sama svipað mál og á þarna við að ég geri ráð fyrir að hugmyndin sé sú að við fáum þá greitt lengur með þessum hópi eða eitthvað slíkt ef vandamál komi upp eða frá ríkinu. Af því að eins og komið fram hér, ég get ekki séð að þessi hópur sé neitt öðruvísi heldur en aðrir íbúar og aðrir innflytjendur. Ég get ekki séð að það ætti að vera neitt meira vandamál við þessa innflytjendur heldur en aðra innflytjendur. Og ekki förum við fram á að fylgjast eitthvað sérstaklega með þeim. En það er náttúrulega sjálfsagt að það sé gera rannsóknir og annað af því hvernig vissir hópar í þjóðfélaginu spjara sig. Það er náttúrulega alveg verkefni annar staðar. En aftur, þetta er besta mál. Sveinn Óskar, þú aftur, gjörðu svo vel. Forseti, í ræðu fulltrúa Samfylkingar áðan var svona nánast í eða því að undirritaður sá sem hér stendur var að reyna að búa til einhvers konar aðskilnaðarstefnu í Mosfellsbæ. Þykir mér það nú hart að það skuli hafa verið ég gera athugasemd við fundarstjórn forseta. Og það sem að mér finnst skipta máli þó að einstaklingur sé jafnaðarmanneskja að þá er allt í lagi að hlusta á þá sem að er að ræða að það gæti kostað meira til þess að hjálpa fólki meira. Það gæti kostað meira að hjálpa fólki meira. Það vill svo til að helstu sérfræðingar í innflytjendamálum telja að innflytjendalínan sé alltaf 24 ár. Sé alltaf 24 ár. Þetta er ekki 2 ár. Hvers vegna er það þannig? Það er vegna þess að einstaklingar eru ekki að koma á sama menningarsamfélagi. Ég veit að auðvitað erum að taka á móti þessu fólki með glöðu geði. Og ég legg áherslu á það að það geri ég. Svo sannarlega. Ég ætla að biðja að halda og þetta efni, varðandi þetta, taka við fleiri. Halda því efnislega málið. Ég er að því. Og það er þannig að þessi núna áform einmitt meðal annars tekin núna af fulltrúa Miðflokksins. Og mér þykir skipta máli að þegar maður býr kannski yfir einhverju reynslu af svona málum og er með einstakling í kringu sig sem er menntaður á þessu sviði, að maður geti deilt því hérna með fólki á þess að fá hnútukast. Og það sem að ég segi einfaldlega þetta. Auðvitað er þetta bara fólk eins og við. Það er enginn að segja annað. En það er samt þannig
að fólk sem kemur úr þessum umhverfi, það þarf oft meiri hjálp. Og ég fylgst með breskum þáttum bara bresk börn frá upphafi vega á, hegðunarmynstur og annað slíkt. Það eru rannsóknir á mörgum sviðum eins og fulltrúi Viðreisnar kom að. Og mér finnst bara skipta máli fyrir okkur sem samfélag, sem að byrja þessu, að árétta við ráðuneytið að þetta þurfi að skoðast lengri tíma og leita á til sérfræðinga á sviði þessara mála sem með það að markmiði að tryggja að þetta fólk fái hugsanlega í einhverju tilvikum meiri þjónustu en aðrir borgarar. Bara vegna þess úr hvað umhverfið koma og hvað aðstæðum það hefur verið í. Ég ætla bara að biðja ykkur að gera eitthvað grein fyrir því að maður segir þetta ekki að ástæðulausu. Það var óskað eftir fundarhlé hér áðan og við gerum fundarhlé.
við hefjum þá funda 9 og ræðum ennþá fundargerð bæjarráðs nr. 1403 og ræðum mál nr. 7. Ósk félagsmálaráðuneytis um móttöku flóttafólks árið 2019, orðið er laust það mál. Það kveður svo engin hljóðs það mál og þá er umræðum það ágæta mál lokið. Orðið er ennþá laust fundargerðina, nema þeim mál sem þegar hafa verið fullrætt. Fyrirgefðu forseti, erum við ennþá í hann að seinni bæjarráðs? Já, seinni bæjarráðs, já. Við erum búin að ræða rafrökturnar nr. 5 og einnig 6 og 7. Nú, það virðist enginn fyrir þessi hljóð sem neitt það sem þar er á dagskránni öðru leyti, þá förum við að ganga til atkvæðagreiðslu bæjarfulltrúar fundargerð bæjarráðs nr. 1403. Þeir sem samþykkja hana eins og einstaklega opinbera með sér eru beinréttu bönd. Hún er samþykkt með 9 atkvæði. Þá er komið að einstaklega nefndum og það voru 6 nefndir núna sem að funduðu hér á milli bæjarstjórnarfunda, þannig að við göngum í það bara og það er fyrst, það er reyndar 2 fundargerðir frá fræðslunefnd. Við tökum fyrst fundargerð nr. 363 frá fræðslunefnd Mosfellsbæjar. Þar voru 10 mál á dagskrá og ég gef orðið laust. Sveinn Óskar, þú hefur beðið orðið, gjörðu svo vel Sveinn Óskar. Forseti, ég kem undir liðnum ytra mat á grunnskólum, Varmárskóli, nr. 5. Þar er lagt upp með að það eigi að fara í ytra mat á skólanum af hálfu Menntamálastofnunar. En ég reikna með að einhver umræða hafi farið fram á fundinum en niðurstaðan virðist ekki hafa komið fram. Þannig ég ætla nú bara lofa formann nefndarinnar aðeins að skýra bara út það atriði. Það er 5. mál, Kolbrún. Gjörðu svo vel. Já, forseti, varðandi ytra mat á grunnskólum, það var eins og kemur fram þarna í inngangi að þá er þetta lagt fram til upplýsingar. Tilkynning frá Menntamálastofnun ytra mat á Varmárskóla sem framkvæmt verður skóla árið 2019-20. Þannig að þetta var bara runni lagt fram, það sem að tilkynningar og runni engin sérstök umræða þetta á fundinum af því að þetta var bara verkefnið ekki hafið. Þannig að það var ekkert frekar sem ég get sagt frá að svo stöddu. Og umræðum það mál lokið, þetta var númer 5. Og Sveinn Óskar óskar eftir að tala eitthvað annað mál hérna, gjörðu svo vel. Nei, fyrirgeðu, jú, 5. mál er fullrætt, ytra mat á skólum. Kemur til mál nr. 7 á fundi fræðslunefndar nr. 363 og það er ungt fólk 2019 niðurstöður. Kynntar niðurstöður á vímuefnanotkun 8. og 10. bekkjar í grunnskólum Mosfellsbæjar og þarna er að ræða svipað mál eins og við höfum verið að ræða hérna undan á fyrri stigum þessa fundar. Forvarnir, rannsóknir og viðbrögð við rannsóknum. Og ég ætla nú bara hérna að það fór fram kynning og fagnar fyrirhugum aðgerðum í forvörnum. Það er kannski gott að fá bara formanninn svona aðeins til að fara yfir það. Kolbrún, gjörðu svo vel. Já, forseti, þetta er mál númer 7. Þarna kom hún Edda Davíðsdóttir, fór yfir þessa svona helstu atriði varðandi þessa niðurstöður á ungt fólk 2019. Það sem hefði rauninni þurft að byggja. Það sem rauninni, já, aðgerðirnar sem að svo ég útskýri það og kannski gott að mynda að fá að útskýra það og hefði kannski þurft að útskýra það betur.
að það sem búið að gera varðandi kynningarnar á þessum niðurstöðum, það voru þær, svona, má nefna það fyrsta sem að, sé ég ekki hérna hvort að, nei, vantar síma minn alltaf, ok. Fyrsta sem ég langar að nefna, já, það eru kynningarnar sem að fóru fram og af því þarna eru margar niðurstöður niðurstöður gefa til kynna ýmislegt sem að varðar heimilin kannski meira heldur en skólana, þannig að okkur varst mikilvægt að foreldrar sæju þessar niðurstöður og það var gert, það var kynnt eins og ég kannski flestir vita. Hitt síðan þá bara varðandi það að við erum að, eins og gert með þessar niðurstöður, það er náttúrulega farið ítarlega gegnum þetta, skólarnir bregðast við, námsráðgjafar og allir þeir sem koma að stoðþjónustunni, þeir bregðast ávallt við þegar þessar niðurstöður liggja fyrir. Þessum niðurstöðum er ekki bara stungið ofan í skúffu og ekki horft í það meira, það er mjög vel brugðist við og þannig það bara fer ákveðið kerfi af stað inn í skólunum og núna það sem snýr að sviðunum og bænum sjálfum, það er varðandi það að við erum að fara af stað með forvarnastefnuna, þannig það er ýmislegt sem er í gangi sem að kannski hefði þurft að taka saman á blaði og taka saman og setja undir þetta mál. Ég held að við ættum bara að gera það. Ég er búin að biðja það hefur bara lást að setja það hérna undir málið. Þannig að samantektin, ég gæti bara auðvitað láta þennan fara undir málið bara fljótlega, bara vonandi bara núna í vikunni. Þannig að þetta eru, þið kannski þekkið aðgerðirnar sem farið í og það bara að við séum að fara að hefja vinnu við forvarnastefnu. Svara þetta spurningunni. Sérna skal við beðum aftur morðið, við aðeins 7. mál. Ungt fólk 2019 niðurstöður, heitir það. Gjörðu svo vel. Forseti, ég þakka formanni fræðslunefndar fyrir greinargóð svör. Það var gott einmitt að fá þessa samantekt. Það er þarna, nú líka fagnar hlutum sem maður sér í þessu. Þegar börnin mín fór í skóla hér í Mosfellsbæ þá var allt annað umhverfi greinilega og þetta hefur stórbatnað en vökulögu þurfa að vera þarna í þessu og mér finnst mjög gott að fá þessa greiningu og næsta spurningin er bara, verður þetta með reglubundnum hætti eða hvernig sjáu þið sem úttektar aðlunni gerir þetta aftur, hvað líður langur tími er þetta stöðu og svo framvegis. Haraldur, gjörðu svo vel. Þessi greining gerði árlega og hún er kynnt síðan, hefur kynnt í skólum árlega líka. Núna var kynningin sameiginleg fyrir báða skólana, bæði foreldrafélögin og var í leikari. En þetta er hluti af pakka sem við kaupum frá rannsóknum og greiningu og er gert hér árlega. Þá er umræðan lokið þetta mál. Orðið fundagerð þá. Það er séða fyrri fundagerðin. Kolbrún, þú vilt ræða hvert annað mál, gjörðu svo vel. Já, forseti, mér langar til að koma hérna og ræða mál nr. 3 lesfimimælingar. Þarna lágu upp fyrir niðurstöður frá Helgafeldsskóla, Krikaskóla, Lágússkóla og Varmússkóla. Lesfimi 2018-19 og það hefur nú fátt sem hefur verið rætt meira síðastliðin ár en lesskilningur barna, íslenskra barna og við höfum sannarlega verið brugðist við því með þessum miklu mælingum. Mér finnst stundum persónulega sem kennara stundum erum við að eru miklar, þetta er mikið mælt, lesskilningur er mikið mæltur, það er endalaust próf og ég spyr mig stundum hvort að við séum að fara eitthvað nokkuð fram úr okkur í þessu en þetta er mikilvægt að fá þessar niðurstöður og eins og þið sjáu kannski að þið rennt yfir þessar niðurstöður að þá eru skólarnir orðnir mjög samræmdir í þessum varðandi þessar, þetta kemur frá Menntamálastofnun og þetta eru bara ákveðin próf sem eru lögð fyrir og þið sjáuð að í flestum tilfellum þá erum við að fara upp en við mörgum stöðum hefur ekki náð kannski markmiðum frá Menntamálastofnun
En við mjögumst í rétta átt, það er náttúrulega mikilvægast af öllu og einhverjir árgangar hérna sem eru ekki að standa sig, eða þar að segja sem hafa ekki náð markmiðum sínum og við höfum kannski töluverðar áhyggjur af en ég veit að kennararnir og skólastjórar eru að bregðast alveg við þessum niðurstöðum og þetta er sem sagt eins og ég segi, þetta eru samræmdar mælingar, það er mikilvægt að fá þessar niðurstöður, við erum að prófa börnin í lesfimi 2 á ári eða 2 á vetri og þarna liggja fyrir niðurstöður og ég held að það sé mjög gott og það var svona góður tónn og svona hljómir í skólastjórum þetta, þeim fannst þetta, þeir voru skólastjórarnir í nokkuð sáttir við veturinn og það sem kom út úr því hjá vanandi börnin, þannig að við vorum bara, já, við erum bara nokkuð, eins og kemur þarna í niðurstöðunni, greinilegt að skólarnir leggja metnað í læsiskennslu. Þannig að ég vildi svona bara vekja athygli á því að það var nú alltaf að fara fjandast til hérna fyrir ekki svo lengur, þannig að við erum að svona mjakast upp á við aftur og mér sýnist það svona vera á landsvísu í þessu mikla átaki sem var gert að hérna passa það að börnin kemur nú örugglega í læs út úr grunnskólanum og þó var ekki nema það. Þannig að við erum að standa okkur ágætlega hér. Orðið þriðja mál. Signar Skörk, er svo vel. Forseti, það er þriðja mál. Þetta er virkilega ánægilegt að geta séð svona þróun og það sé verið að vinna í þessum málum í skólanum. Það er mikið ánægjandi. Hér til landsins kom sérfræðingur sem er höfundur PISA og hélt þrumuræðu hérna skólakerfið okkar. En mér sýnist að með þessu áframhaldi að þá getum við þróað einmitt þessi mál á betri veg. Og sjálfur þegar bara svona persónuleg reynsla að maður gerði þetta leik með börnum sínum að ná hámark atkvæði fjölda og þegar barnið sá árangur og maður setti þetta svona upp þannig kerfi að línurita eins og er þarna nánast í þá sá það og vildi keppa náðu árangri og svona það er bara að vekja foreldra líka til umhugsunar að ýta við þessu. Tækjabúnaðurinn sem við erum með núna á milli handanna allan daginn gerir það verkum að lesturinn er ekki mikill en það er gríðarlegt ánægjuefni sem foreldri að sjá barnið sitt fara hérna á bókasafn að sjálfsdáð og það bara eitt og sér er gríðarlegt atriði og þegar maður sér barnið sitt vera að grípa bók með sér og það er bara þá segir maður, það er einhvern árangur í þessu. Og ég vil bara þakka skólakerfinu hér fyrir að hafa verið að beita sig fyrir þessu og virkilega ánægilegt að lesfimi eru aukast. Orðið fundagerðina. Þriðja mál, Valdimar, eða eitthvað annað? Þriðja mál, gjörðu svo vel. Bara örstutt ábending varðandi þetta. Það er vissulega ánægjuefni að það er lesfimi er að fara upp í skólum Mosfellsbæjar og Lágafellsskóli stendur sig sérstaklega vel saman á þessum úttektum. Það má líka benda það kom hérna fram að þetta er náttúrulega það er lögð mikil áhersla á lestur í skólum að sjálfsögðu og þetta gerist að miklu leyti heima hjá fólki að það er verið að æfa sig þar fer æfingin fram. Og það var nefnt hérna bókasafni og mér langaði bara svona smá ábending að það er einmitt það sem þarf að huga. Það sé nægt framboð af gæða efni á bókasafni. Og það er þar sem við getum líka að grípa inn í að það er að fylgjast vel með því að það efni sem er til í boði þar, að það sé svona frambærilegt. Takk. Anna Silja Gunnudóttir, hefðum orðið þriðja mál. Það heitir lesfimi mælingar 2018-2020. Gjörðu svo vel. Forseti, ég er ekki beint að það lesfimi áætluna heldur vil ég aðeins koma í raufvegna lokaorða fulltrúa Viðreisnar að við höfum eitthvað eftirlit með því að það sé gott og frambærilegt efni á boðstól og bókasafninu. Ég vil bara fullvissa bæjarfulltrúan það að það faglega starfsfólk sem starfar á bókasafni Mosfellsbæjar hefur alla burði og sýnir það á hverjum einasta degi að
að þau hafa fulla burði til þess að velja inn og koma á framfæri góðu efni fyrir börnin og ég vil bara nota tækifæri fyrst þetta bókasafn var nefnt að það sérstaklega ánægilegt hvað mikið líf og fjör í kringum bókasafn Mosfellsbæjar þessi misserin allskyns atburðir og kannski maður bara segja mannfagnaðir í kringum bókasafnið og sérstaklega hafa þau verið öflug að opna bókasafnið fyrir yngstu lesendunum og þannig ég vil bara róa bæjarfulltrúa Viðreisnar með það að hér fer frábært starf fram í bókasafni Mosfellsbæjar. Orðið lestum þriðjamál og Sveinn Óskar hefur bestu á undan. Sveinn Óskar, gjör svo vel og síðan Valdimar. Ég held að hann hefur undan. Ég ætla ekki að fara mikið á milli í Viðreisnar og Samfylkingarinnar en ég las það nú bara sem hvatningu frá fulltrúa Viðreisnar að halda þessu svona frábæra eins og það er. En ég vil árétta þetta sem hefur komið þetta fram að starfsmenn bókasafnsins eru að gera eitthvað frábært. Það vil ég segja vegna þess að þarna fara börnin mín og væntanlega önnur börn í leit að þessi sem að fann kannski í Landsbókasafninu hérna í gamla daga við Hverfisgötu. Þessi ró, friður og lestur. Og ná þessu fram og líka þegar við hittum hérna bæjarfulltrúar. Við gengum á milli stofnana og hittum meðan fulltrúa frá bókasafninu og starfsmenn þar, forstöðumann. Og þá þetta að ganga eftir sem forstöðumanneskjan sagði, að vera með opið bókasafn og auka lífið og það bara frábært og fagnaði. Valdimar Birgisson, gjör svo vel. Já, ég vil bara á orðum bókasafnsfræðings, bæjarfulltrúa þá langar mig að árétta það að ég var ekki að hnýta í starfsfólk bókasafnsins né leggja að segja að bókasafnið væri slæmt, bara alls ekki. Það einmitt rétt sem er komið hérna fram og það mikið líf og fjör á bókasafninu. Það staðsett á réttum stað á mínu áliti, mitt í kjarnanum hérna og það mikið líf og fjör. Ég bara einmitt árétta það að það skiptir máli að það sé gott bókasafn, að það sé nægt fé veitt þar inn til þess að kaupa bækur, það sé hugað öllum aldurshópum. Það gert, ég notaði þetta bókasafn mikið þegar börnin mín voru yngri. Ég er svona bara hvetja til þess að það séu líka fundur upp aðrar nokkuna möguleikar á bókasafninu, þó þeir séu fjölmargir í Mosfellsbæ og hefnast betur staðið hér á hlutum en annars staðar og mikið líf og fjör. Þannig að ég vil árétta það. Við gerum bara betur. Ég vil ekki aðtöðast hvort við getum haldið okkur betur við dagskrána. Það er að vera frá út og suður hérna í dagskráinu, aftur á bak og áfram og 6 flokkar hérna við borðið. Þannig að nú er það búið að tala bókasafni í 10 mínútur korter. Við skulum bara halda áfram með fundaformið, ágætu bæjarfulltrúar. Ágætu bæjarfulltrúar. Við skulum halda okkur við fundaformið. Aðeins að skempa okkur í þessu. Orðin ennþá laust fundagerðina. Það þorir ekki. 363. Það átt að taka enda. Svo virðist ekki vera full rætt hana. Við göngum Kolbrún Þorsteinsdóttir. En allavega það búið að ræða nóg þriðja mál. Já. Skil þetta rétt, en gjör svo vel. Já, forseti, af því að það gerðist hér stór viðburður í Mosfellsbæ í vetur. Í mínum huga þetta alltaf mikill viðburður þegar að skólastjóri lætur af störfum og nýtt tekur við. Þannig að mér langar að taka til máls undir málum bæði 9 og 10 saman, bara í örstutt. Já, það tengjast nú mjög náið. Tengjast mjög mikið. Gjör svo vel. Að eins og bæjarráð staðfestið ráðningu Önnu Grétu Ólafsdóttur
til eins árs sem skólastjóra, annan skólastjóra í Varmárskóla og svo hins vegar Lísu Greipsson sem skólastjóra í Lágholtsskóla. Að þá langar mig bara til að árétta það að fræðslunefndin fagnaði þessum ráðningum mikið og það er ekkert á hverjum degi sem ráðnir eru skólastjórar. Í mínum huga er þetta alveg risastórt mál. Önnur ráðningin kom vegna þess að skólastjóri kom hann á aldur og vildi hætta. Hinn hætti vegna annarar ástæðu sem ekki eins ánægjuleg. En það kannski ekki að ræða það eitt sérstaklega hér, en til miður þá sagði skólastjóri Varmárskóla upp störfum en þessi ráðning er ánægjuleg og við bjóðum og vil bara segja það hér og nú að við óskum þessum skólastjórum bara góðs gengis og bjóðum bara velkomin, óskum þeim bara, ég teka vel á móti þessum skólastjórum í okkar samstarf. Skólastjórar eiga mikið samstarf við okkur í fræðsluyfirvöld og bæjarstjórn og þetta snýst náttúrulega allt það að við erum hópur að vinna saman af sömu markmiðum. Þannig ég vil bara fagna þessum tveimur skólastjórum, bjóða þær velkomnar og bara segja já, bara mist og þakka hinum fyrir, takk fyrir bæjarstjóri. Ég vil ekki gleyma því, ég var aðeins og upptekin að fagna hinum en auðvitað ætla ég að sjálfsögðu að þakka Jóhönnu Magnúsdóttur skólastjóra Lágholtsskóla til allavega 10 ára og Þórunnu Rósu Ólafsdóttur sem að réði sig í skóla í Reykjavík, Rimaskóla og þannig ég vil þakka þeim sérstaklega fyrir samstarfið og óska þeim góðs gengis í þeirra næstu verkefnum. Það er eftirsjá á Þórunnu og ég er búin að þekkja Þórunnu frá því að ég var að tala á persónunótum, frá því að allt eftir frá því bara ég hóf minn kennsluferil, okkur til að hafa leiðir okkar leiðir saman. En já, þetta var bara mín orð að bjóða þær velkomnar og kveðja hinnar bara með virtum og þakka þeim fyrir samstarfið. Já, annars Sigríður, svona byrjumálið. Já, eins og heyrðist í máli Kolbrúnar þá ræddum bæði málin, þannig að við skulum bara gera það áfram. Þetta sé ágætt, það eru náttúrulega mjög nátengt ef menn vilja tala bæði málin, þannig að við tökum þetta saman bara núna. Það er sem sagt 9. mál ráðning skólastjóra Varmárskóla og 10. mál ráðning skólastjóra Lágholtsskóla. Já, ég vil bara taka undir orð formanns fræðslunefndar með óskir velfarnaðar til nýrra skólastjóra í báðum skólunum og þakkir til fráfarandi skólastjóra og en setjum við ekki ykkur sameiginlega bókun þetta undir málið eftir en þakkir til fráfarandi skólastjóra, er það ekki við hæfi? Að setja bókun í fundargerð það, ég legg það til bara að hún verið samin. Já. Fleiri sem vilja ræða 9. og 10. mál, Stefán Ámál, gjör svo vel. Forseti ágætu bæjarfulltrúar, já ég kem upp undir 9. og 10. máli og vil bara eins og þeir sem hafa komið upp á undan mér þakka þessum fráfarandi skólastjórum kærlega fyrir þeirra framlag og innlegg í fræðslumálin í Mosfellsbæ. Ég er búinn að þekkja þær sjálfur í mörg ár og eiga samskipti við þær og bara frábærir starfskraftar. Þannig að það sló mig aðeins þegar ég heyrði að önnur þeirra hefði látið að störfum undir einhverjum svona, ég man ekki hvernig það var orðað, einhverjum óheppilegum eða eitthvað aðstæðum. Þannig ég veit ekkert hvað það er. En mér brá bara við að heyra þetta en tek bara undir þakki til þeirra. Já, Björn Óskars, þú er með orðið, gjör svo vel. Forseti, fulltrúi Miðflokksins hefur nú þegar óskað með hamingju þeim skólastjórum að tekið sæti og sérstöku fundi svipað mál þegar það var reyndar annar varafulltrúi Miðflokksins en ég ætla nú að endurtaka það að þökkum Jóhönnu Magnúsdóttur og Þórunnu Rósu Ólafsdóttur kærlega fyrir þeirra störf. Nú og jafnframt að bjóða Lísu Greipsson
velkomin í Lágafellsskóla og Önnu Grétu Ólafsdóttur í Varmárskóla. Nú, ég segi eins og síðasti ræðumaður að það er dálítið að heyra það að einn skólastjórinn hafi hætt af einhverjum ástæðum en ég vænti þess að formaður fræðslunefndar geti kannski sagt til hvort að þær ástæður hafi teknar inn í starfslokaskýrslu sem á samkvæmt reglum að gera hafið viðkomandi í lok starfsins, en annars bara vil ég fagna þessu. Takk. Já, ég lít á að umræðan sé lokið 9. og 10. mál. Já, nei, Kolbrún hefur verið málið. Gjör svar, Kolbrún. Já, forseti, varðandi brotthvarf Þórunnu Rósu Ólafsdóttur úr Varmárskóla sem er að mörgu leyti, með mínum huga, alvarlegur hlutur að fólk fari héðan frá okkur nánast hrakið burt. Það er mjög alvarlegur hlutur og þessi vetur var lærdómsríkur. Ég veit ekki hvort að það komi fram einhvers staðar í einhverju starfslokaskýrslum hverjar ástæðurnar veru. Ég held að allir hér inni viti hverjar ástæðurnar eru. Ég ætla ekki að tjá mér frekar það. Og því máli er ekki lokið og við munum, og ég mun vilja ræða það einhvern tímann en ekki akkurat hér og nú. Það verður rætt og það gengur ekki að það séu aðfarir hér að okkar fólki. Þannig að fólk fá ekki vinnufrið. Ég ætla bara að segja þetta hér og nú. Og ég vona að það skapist þá allavega friður skólan okkar núna og nýju skólastjórar fái frið til að vinna í sínum málum sem stjórnendur skólana. Þetta mál varðandi Varmárskóla, það fór bókstaflega úr böndunum. Þannig að þetta er niðurstaðan. Það liggur fólk óvígt eftir þennan vetur. Það er bara þannig. Og ég er ekki stolt af því sem formaður fræðslunefndar. Þannig að ég ætla að vona að við upplifum ekki aftur svona vetur eins og við upplifum í vetur. Og hér, það má gagnrýna, það má segja fólki eða okkur til syndana, en ekki ráðast á stjórnendur stofnana eins og gert var í hennar tilfelli. Gagnrýnin þarf að vera til gagns og uppbyggingar, en ekki til niðurrifs og skaða. Og ég held ég segja það sem formaður fræðslunefndar að ég læt þetta eða vona að við sem bæjarstjórn látum þetta ekki koma fyrir aftur. En við höfum þroska til þess að takast á við vandamálin hver sem þeir eru án þess að hér liggi fólk óvígt eftir eða hrökklist í burtu úr störfum og okkur stofnunum. Takk. Já, það er beðið fundarhlé og það er sjálfsögulegt.
Við hefjum þá fund á nýju og við erum að ræða 9. og 10. mál í fundakjör fræðslunefndar nr. 363 og það eru hér bókanir frá öllum í bæjarstjórn Mosfellsbæjar. Fyrst undir 9. máli sem heitir ráðning skólastjóra Varmárskóla. Hún er svohljóðandi: Bæjarstjórn Mosfellsbæjar þakkar fráfarandi skólastjóra við Varmárskóla, Þórunni Rósu Ólafsdóttur, fyrir farsæl og vel unnin störf á sviði skólamál í Mosfellsbæ og óskar henni velfarnaðar í framtíðinni í leik og starfi. Jafnframt býður bæjarstjórn nýjan skólastjóra í Varmárskóla, Önnu Gretu Ólafsdóttur, velkomna til starfa. 10. mál heitir ráðning skólastjóra í Lágfellsskóla og þar er lögð frá bókun frá bæjarstjórn Mosfellsbæjar, svohljóðandi: Bæjarstjórn Mosfellsbæjar þakkar fráfarandi skólastjóra við Lágfellsskóla, Jóhönnu Magnúsdóttur, fyrir farsæl og vel unnin störf á sviði skólamál í Mosfellsbæ og óskar henni velfarnaðar í framtíðinni í leik og starfi. Jafnframt býður bæjarstjórn nýjan skólastjóra við Lágfellsskóla, Lísu Sigríði Greipsson, velkomna til starfa. Þá er lokið umræðum og bókunum 9. og 10. mál í fundargerð fræðslunefndar. Orðið er ennþá laust ágætu þessa fundargerð. Við höfum rætt nokkur mál þar. En umræðum er þá lokið núna og við göngum til atkvæða þess sem samþykkja þessa fundargerð eins og Eysteinn Pálmi er með sér. Það eru beinir eftir pönd og það er 9 atkvæði. Síðan var afturfundur í fræðslunefnd Mosfellsbæjar nr. 364 og þar voru 7 mál á dagskrá og Anna Sigríður Guðnadóttir hefur beðið orðið, gjörðu svo vel. Forseti, ég er komin hingað upp undir máli nr. 2, starfskjör og aðstæður leikskólakennara. Þetta mál kom hér inn í bæjarstjórn fyrir einhverjum vikum síðan og þá ræddum við þetta dálítið mikið, það hefur komið bara gegnum bæjarráð og komið hingað inn á fundinn. Þá var ákveðið að vísa þessu máli inn til fræðslunefndar og nú hefur fræðslunefnd tekið þetta á dagskrá. Fyrirliggjandi er minnisblað frá starfsmanni fræðslusviðs. En mér langar aðeins þess að rifja upp að þetta mál sem heitir starfskjör og aðstæður leikskólakennara á upphaf sitt í bréfi sem berst á bæjarskrifstofurnar frá leikskólakennurum í Mosfellsbæ sem að þeir enda sitt bréf á því að segja að leikskólakennurum í Mosfellsbæ eru á þolmörkum komnir og krefjast úrbóta og aðgerða. Og eitt af því fyrsta atriði í bréfi þessara leikskólakennara snýr af því að skólamálanefnd félags leikskólakennara sendi út könnun til sveitarfélaganna. Og markmið með þessari könnun var að kanna hvað sveitarfélög væru að gera umfram kjarasamninga til að bæta starfsaðstæður og starfskjör leikskólakennara. Og ef ég fæ með leyfi forseta að lesa beint upp úr bréfinu, spurt var atrið á borð við aukinn undirbúningstíma, fjölda starfsfólks, tölvukost, styttingu vinnuviku, rými barna og ýmis hlunnindi. Umkvörtunarefni leikskólakennara í Mosfellsbæ, fyrir utan að leikskólakennari berast upp vegna þess að Mosfellsbær hefur ekki gert eins vel og ýmis önnur sveitarfélög við leikskólakennara, er að Mosfellsbær svaraði ekki könnuninni og þrátt fyrir ítrekanir. Þetta ræddum við dálítið á bæjarstjórnarfundinum þegar þetta kom fyrst hingað inn og mig minnir endilega hafa komið fram á þeim fundi að ástæðan hefur verið sú að það var einhver spurning óskýr og þess vegna hefur verið spurt út í hana, en síðan er ekkert gert meir með þetta og það virðist aldrei, þessar könnun virðist aldrei hafa verið svarað. Kannski hefur það gerst eftir á, það má vera, það gerst eftir á, það er gott. Já. En það sem ég sakna, og ég vil byrja að segja, ég er mjög ánægð með það að það hafi verið haldnir fundir með aðilum og samkvæmt minnisblaðinu þá virðist það vera þannig að það er að fólk er að sé að ná saman einhvers konar lendingu sem að allir málsaðilar geti sætt sig við. En mér finnst þetta sérkennilegt að það er ekkert í minnisblaðinu sem að liggur fyrir þessu málu og þetta mál ég minna á það undirliggjandi erindið er erindið frá leikskólakennurunum
Það sem ég kvarta yfir því að það var ekki svarað þessari könnun. Og mér finnst þetta sérkennilegt að minnisblaðið sem að liggur svo fyrir þegar búið að vinna þetta málinn í kerfinu, þar ekkert talað þetta. Þannig að ég í raun og veru, þegar ég kem að þessu þá ég engu nær, var könnunin svarað reynda, var því svarað hér úr sæti rétt áðan, jú það hefði verið gert, þá var það gert eftir á, en mér finnst það dálítið galli vegna þess að það grundvöllur málsins að það skuli ekki vera að könnunin, sem sagt, umkvörtunarefni að könnun fagfélagsins þeirra ekki svarað. Það upphaf bréfsins frá þeim. Að þær leikskólakennari kvarti við því að Mosfellsbær virðir ekki skólamálunum félags leikskólakennara, þetta rangt orðað hjá mér, að Mosfellsbær svari ekki könnun sem skólamálunum félags leikskólakennara sendir og ég tek undir með leikskólakennarum, það mjög slæmt. Vonandi kemur upp, og mér skilst að þessari könnun hafi að lokum verið svarað og þá segi ég bara gott, en ég held mér samt við það, mér finnst þetta sérkennilegt að hérna mál sem á þetta upphaf sitt og hingað kemur inn minnisblað frá innan úr kerfinu okkar og það ekki í minnisblaðinu ekki snert á þessum hlut. Þó ekki væri nema að segja að þarna hafi orðið einhver mistök og það sé búið að svara þessari könnun eftir á. Takk. Haraldur Sörlason, Björn Sorg. Það var nú töluvert mikil umræða þessi meintu ósvör eða það að fræðslusvið Mosfellsbæjar svaraði ekki þessari beiðni leikskólakennarafélagsins upplýsingar. Það var rætt það á fræðslufundi þegar þetta ákveðna bréf var til umfjöllunar og þegar ég fundi ekkert Bæjarráðs þá, ég ætla ekki að fara að rifja það umræðu upp öðruvísi en það að þar lá ákveðin misskilningur að baki, þar að segja að fræðslusviðið spurði spurning á móti sem að voru ekki svaraðar og það olli því að það urðu aldrei til en svör frá Mosfellsbæ við þessum tilteknu spurningum og það var líka í framhaldinu beðist afsökunar á því. Að sjálfsögðu var þessum spurningum svarað til leikskólafélagsins í framhaldinu en aðalatriði málsins og það sem að fræðslusviði og framkvæmdastjóra fræðslusviðis var falið að gera var að ræða við leikskólakennara þeirra kjör og það hefur fræðslusviðið gert, reyndar hefur bæjarstjóri verið á einhverjum af þessum fundum líka og tilgangur þessa minnisblaðs sá að gera grein fyrir þeim hugmyndum og tillögum sem að koma til móts við leikskólakennara bæjarins þetta tiltekna mál og það hér tilgreindar 3 atriði sem að liggja til grundvallar þess. Annars vegar að fyrsta lagi greiða deildarstjórum og leikskólakennurum svokallaðar tímafeiningar sem eru sem stendur fyrir tímabundin vinna og það vegna aukins álags í deildum í leikskólanum vegna þess að það nú ekki gengið vel að fá leikskólakennara til starfa. Það heimild í kjarasamningum þetta og svo að þessi ákvörðun verði tímabundin þar til að nýri kjarasamningar við leikskólakennara verði gerður og þá var þetta tekið til endurmats. Það var líka rætt breytingar og fjölda á fyrirkomulagi undirbúningstíma, það er að segja hvernig skilgreiningin á þeim eru. Þeim hefur verið úthlutað til deildana en sum sveitarfélög hafa úthlutað þessu beint til kennarana og þetta er líka spurning skipulag kennslunar. Hvort að hin eiginlega kennsla í leikskólum geti verið til að mynda eins og í grunnskólum frá 8 til eða 9 til 2 á daginn cirka bát. Eftir það takjum við svokallað frístundastarf í leikskólum sem þá ekki eins kennslu miðað. Það er þessi umræða sem að
sem að hefur verið rætt meðal leikskólastjórana og leikskólakennarana. Þetta líka ekki alveg skipulagður leikskólum ekki alls staðar eins, að það ekki kannski alveg hægt að klaskera sauma þetta á öllum skólunum. Það þarf kannski hugsanlega að gera þetta mismunandi eftir hvað skólum Þetta svo umræða sem hefur verið í gangi og síðan hafa leikskólakennarar líka rætt það hvort það þarf endurskilgreina barngildin í elstu árgöngum leikskóla, þar sem hvað eru margir börn á hvern starfsmann, sem þýðir þá það að ef það gert þá þarf að fjölga starfsfólki í leikskólum. Og þessu atriði bara vísað inn í gerð fjárhagsáætlunar fyrir árið 2020. Þannig að það var fyrst og fremst tilgangurinn með minnisblaðinu að gera grein fyrir því hvað hefur verið rætt við leikskólakennarum og ég skil það þannig að það sé ánægja með þessi viðbrögð meðal leikskólakennara, að það sé vilji til þessi á Mosfellsbæ að koma til móts við þeirra sjónarmið með einhverju leyti. En bara svo það sé líka sagt, það allur gangur á því hvernig þetta gert hjá sveitarfélögum. Og þegar þetta nær fram að ganga, til dæmis með þessum TF-einingum, þá verður við, Mosfellsbær mjög framarlega í því, hvernig þá verið að greiða leikskólakennara. En þetta líka að hugsa þetta í heildarsamhenginu. Það eru fleiri starfsstéttir leikskólakennarar hjá bænum og það eru ýmsir sem að telja sig hafa orðið fyrir og eðli málsins samkvæmt fyrir meira álagi en gengur og gerist og það er skiljanlegt í ört stækkandi bæjarfélagi. Anna Sigríður, þú skulum ekki svar. Ræðum annað mál. Titillinn er starfskjör og aðstæður leikskólakennara. Já, forseti, ég þakka bæjarstjóra fyrir hans yfirferð. Ég glemdi einu áðan þegar ég kom upp að ég ætlaði að fá ósk eftir að fá senda þessa könnun, því að hún hefur ekki fylgt með sem gagn í málinu og nú er komið fram að könnunin hafi verið svarað, þannig ég ósk eftir því að könnunin og svörin við könnunu verði þá, ekki einfaldast að festa það bara við þetta máli eða hvernig, ég veit ekki alveg hvernig er best að gera. Nú stari ég mikið á ritara fundarins en Ég hef ekki séð þessa könnun. Nei, en hún hlýtur þá að vera til sko, það er formleg ósk hjá mér hér, ég bara er ekki alveg viss hvernig ég á að Senda bæjarfulltrúum í... Ég er bara ekki viss að hún hafi borist sveitarfélaginu. Þar sem svörin hafa sjálfsögðu borist til, en ég veit ekki hvort að það hafi borist eða sveitarfélaginu frá leikskólakennarafélaginu. Þannig að ég skal bara kanna það. Afsakaðu forseti, ég skildi þannig áðan að bærinn hefði síðan svarað könnunni. Já, ég er að óska þá eftir að fá þau svör og þar með náttúrulega spurningarnar sem svarað var. Og ég ger ráð fyrir að fleiri bæjarfulltrúar myndu vilja fá aðgang að þessu, þess vegna er ég bara að benda á að það var þetta hengið við málið eða senda okkur í tölvupósti, ég veit ekki, það er bara eitthvað úrlausnaratriði hjá þeim sem við stjórnvölinn eru. Takk fyrir. Já, umræðum er lokið annað mál. Já, það er bara svo að sjá hreinu, ætlar það annað mál komið? Já, ekki svo. Starfskjör og aðstæður leikskólakennara. Já, forseti, varðandi starfskjör leikskólakennara, var þetta dálítið svona, þeir stigu fram leikskólakennarar, bara mjög gott og eins og ekki hefur komið fram, könnunin er svarað. Þetta var sendt til okkar, sendt upp á skrifstofuna frá varaformanni félags leikskólakennara og eins og fram kom að þá var spurt á móti hver tilgangurinn væri og eitthvað fórst þetta síðan fyrir og úr þessu var þetta mál sem að allt saman byggt á misskilningi, aldrei ástæða til að svara ekki þessari könnun þannig að þetta var sem sagt já, þetta var eiginlega svolítið svona, hvað ég segja, svona pínu, bara ég held að allt saman væri byggt á einu stóru misskilningi, þannig að það var aldrei ætlunin að svara ekki, það helmingur sveitarfélaganna á landinu svöruð þessari, við erum eina sveitarfélag á höfuðborgarsvæðinu sem svarar ekki og við bara eins og ég er búin að koma upp áður líka og biðjast afsökunar á því, en nú er búið að svara
og ég hef heimildir fyrir því að samanburðurinn á milli sveitarfélagana varðandi þessari niðurstöður þessari könnun, ekki bara hér Mosfellsbæ, heldur sem varðar, eftir að hlusta hana Sigríður á mig? Já, ég alveg. Þessi samanburður, hann verður, sem sagt, hann mun birtast undir sem gagn í málinu, þannig að við sjáum hvað er verið að gera. Hef ég heimild frá því og mögulega verður þetta bara sendt út strax á morgun. Þessi samanburður milli sveitarfélagana. En hérna mjög gott að bara það leikskólakennararnir heyri í sér. Ég hafði ekki hugmynd um það og ekki hugmyndaflug einu sinni til að sveitarfélagin væru að gera eitthvað umfram kjarasamninga. Þetta var eitthvað sem að hérna er svolítið kannski nýtt á nálinni og ég bara segi það algjörlega í hreinskilni sagt. Ég hafði ekki hugmynd um að það væri eitthvað skonar, en sem er algjörlega eðlilegt og hérna skólarnir eru misjafnir þessu margir og sveitarfélagin misjafnir þessu eru mörg og þetta þarf mætum við bara okkar fólki og þetta er niðurstaðan. Og hérna sem er bara mjög gott, þannig að ég vildi hérna bara ítreka það, þetta leit ekki vel út, þetta var óþarfi og hérna valdi svona þetta bréf sem að lýsti því að þær voru bara konur á þolmörkum. Ég hafði ekki hugmynd um það en ég segi líka enn og aftur að það er náttúrulega líka mikilvægt að nýta alla þá kanala sem við höfum eins og leikskólastjórarnir og trúnaðarmennirnir þeirra og fulltrúar þeirra í fræðslunefndinni og allt það fólk. Ef að þetta voru bara nýjar upplýsingar, af hverju var þetta ekki búið að berast fyrr og af hverju var þessi tónn ekki búin að heyrast áður? Af hverju kemur þetta bara inn svona? Með við það eru leikskólastjórafundir hérna einu sinni, já, oft í mánuði eða það þurfti ekki að komast að einhverjum þolmörkum. Það bara segja bara, ég sker það ég held að sé langt flestar konur sem vinna á leikskólanum okkar, kannski einhverjir karlmenn, að það hefði alveg mátt koma fyrr og segja, heyrðu, við vitum að hérna að það er að gera þetta í þessum sveitarfélögum, hvað ætlar Mosfellsbær að gera? Það þarf að varpa kannski svona sprengju, en kannski finnst þetta að hafa þurft þess, ég veit það ekki, eða sem auðvitað tekið bara að sjálfsögðu tökum við þessu fagnandi og þessum viðræðum við leikskólakennarana og þeirra trúnaðarmenn og leikskólastjóra, en það eru leiðir til að láta óánægju sinni ljós með öllum mögulegum ráðum og hérna þannig að það er að gera það. Og ef við erum að gera eitthvað minna en sveitarfélög, þá vil ég náttúrulega alls ekki hafa það þannig. Þannig að ég bara gleðst því að við gátum komist að þessari niðurstöðu, þarna eins og kemur fram í minnisblaðinu að það er verið að hérna, tala sig niður okkur samkomulag og ef allir eru sáttir þá erum við náttúrulega bara glöð með það. Orðulaust annan mál. Stefán Ómar, gerð það. Forseti ágætu bæjarfulltrúar, ég kem hérna undir þessu öðru máli. Það er gott, það er sem sagt búið að koma hérna fram að við fáum könnunina, þannig að þá getum við bara sjálf lesið spurningarnar og svörin sem að þarna voru á ferðinni. Það kom líka fram að félag leikskólakennara hefur verið spurt hver verið tilgangur hérna með þessari könnun. Yfirleitt kemur nú fram þegar kannanir eru sendar í hvaða tilgangi það er, en ég auðvitað get ekkert fullyrt um að það hafi ekki verið með þeim hætti þarna, en yfirleitt kemur það nú fram að það sé verið að leggja fram þessa könnun vegna þess og eitthvað svo framvegis, en það breytir því ekki. Þetta er komið í farveg núna og ég spyr, það stendur hérna að sé búið að halda nokkra fundi og ég held að sé mjög mikilvægt og ég spyr um það sko að hafa þessi fundi verið dokumentaðir. Eru fundagerðir frá þessum fundum vegna þess að það er ekki vegna þess að ég sé að vantreysta okkar starfsfólki nokkuð skapaðan hluti eða þeim sem rita þetta minnisblað. Ég held að sé bara þetta er bara viðkvæmt mál, kjaramál eru mjög viðkvæm og það verður að fara hérna mjög svona varlega með þau öll og passa að það sem að fólk sammælist að það sé alveg klart að allir sé að skilja það á sama hátt og svo framvegis. Þannig að þess vegna er það spurning hvert það hafi verið ritaðar fundagerðir og ég ætla ekki að biðja að fá að sjá þær neitt en ég held að það bara sé mjög gott að ef að það er og ef að það er ekki þá myndi ég bara hvetja til þess að þær verða endilega ritaðar þegar verið að ræða við okkar fólk um þessi mikilvægu mál sem eru kjaramálin. Við getum örugglega sagt að þau séu mikilvæg og þau séu viðkvæm líka. Og þetta er eitthvað sko búin að vera náttúrulega mönnunarvandi. Við heyrum fréttir af því að það er erfitt að manna. Það síðast bara frá Reykjavíkurborg held ég í gær. Það er í stökustu vandræðum með að manna leikskólana sína. Þetta var uppi hérna áður fyrir hrun. Þá vorum við í þessari stöðu líka. Þarna árin og undan að það var erfitt að manna og þá man ég að það var gripið til þessara
þessara aðferðar sem þarna lýst í fyrsta lið, þessara svokölluðu TVAF eininga og bara allt gott það. Takk fyrir forseti. Haraldur, beðum orðið Gjörsar, Haraldur. Bara stutt fundargerðir á þeim fundi sem ég sitti með leikskólakennara og þá var það gert, já. Sveinn Óskar, beðum orðið mannamál, þessu vel. Það að segja mál nr. 2. Forseti, þegar við fengum bæjarfulltrúar, eða ég fékk undirskriftalistan sendan frá hóp leikskólakennara og deildarstjóra, þá hugsaði ég svipað eins og formaður fræðslunefndar, hvers vegna var ekki eitthvað búið að gera í þessu máli, löngu áður. Hvað veldur? Ég hugsaði strax það þarf heilmikið til að fólk sendi undirskriftalista og sameinist svona saman sín mál. Og þá spurningin aftur á þessu með stjórnun sveitarfélags, stjórnunar kúltúr. Hvers vegna hefur bærinn ekki vitað þetta áður? Við getum snúið þessu við, þú veist. Við erum með fleiri svona mál þar sem að þetta virðist alltaf koma óvart fulltrúa meirihlutans allt í einu kemur undirskriftalisti. Og þá spurningin er verið að fara að hitta fólki bara að spyrja hvað vantar og hvað að? Fyrir mitt leyti finnst mér að það komin undirskriftalisti ákveðin eins og bæjarstjóri sagði varðandi ákveðin hóp, ekki alla kennara varmaskóla sem skrifuðu undir með starfsmenn varmaskóla, sem bara hluti starfsmanna varmaskóla sem skrifuðu undir vegna varmaskóla sín tíma, að þarna koma bara allir deildarstjórar leikskóla sviðsins í bænum. Og þeir kvarta undan báðum kjörum og álagi. Þegar maður er að skipuleggja og byggja upp stórt og stækkandi sveitarfélag, þá ætti að vera svona í stjórnsýslufræðunum gert ráð fyrir því að nú þurfa að bæta í á þeim álagspunktum sem munu vera í stækkunarferli. Sama með skólakerfið, bara grunnskólakerfið. Og það að þetta kom þarna inn til okkar og það var svona svipað eins og þegar ég fékk rétt eftir kosningar hróp frá foreldrafélagi Varmárskóla. Og það fengu allir bæjarfulltrúar saman. Þá spyr maður sig núna, nú er þetta leikskólakennararnir, en það eru reynda starfsmennir, ekki foreldrarnir, en maður spyr einmitt þegar sveitarfélagi er í stækkunarfasa. Hvers vegna er það ekki búið að bara ræða við fólkið, það fólkið að koma til bæjarins með þessum hætti. Þannig að þetta nú bara svona spurning sem ég velti upp vegna þess að mér finnst þetta að endurtaka sig og svona og með öðru formati vissulega, en þarna fáum við bæjarfulltrúar þetta inn sem undirskriftalista og svo er svona eins og slökkvistarf farið fram. Þannig að ég bara spyr, þú veist, hvernig mun bæjarfélagið og þá yfirstjórnin sem er hér í meirihluta breyta þessu ferli af því að bærinn ennþá stækka. Þannig að við séum svona, eins og að segja á enskunni, proactive. Það sem sé, vitum svona, mælum þetta svona fyrirfram og könnum hvar ramminn fer að þrengja. En ég segi, þetta er gott að fá þessa punkta og það sé komin á þessi staða málsins, það er frábært. En það stendur eftir þessi spurning, hvers vegna var ekki búið að sjá þetta fyrir? Valdimar Birgisson, næstur, Haraldur. Ágætu bæjarfulltrúar. Leikskólakennarar eru ekki hálaunaðir. Það er gott dæmi kvennastéttir í landinu sem eru undir launaðar
og mig langar aðeins að kannski að horfa til framtíðar en ekki fortíðar og segja við eigum að huga að þessum stéttum. Við eigum að fylgjast með að við gerum vel við þær eins vel og við getum. Og ég held að við ættum að setja okkur það markmið að Mosfellsbær sé leiðandi í því að veita leikskólakennurum kjör sem eru helst betri heldur en nágranna sveitarfélögin gera. Þannig fáum við betra fólk, eða með fleira fólk getum við sagt, vegna þess að ég las það í annarri skýrslu innri skoðun hjá leikskóla að það gengur illa að ráða fólk með menntun í leikskóla. Og það leiðir að sjálfu sér að betri kjör, betri starfsaðstæður, laða á okkur fleira fólk og hvernig getum við ráðið. Ég held að það sé bara tækifæri til að gera það eftir núna kjarasamninga sem eru framundan, að í framhald af því verði gengið til sér samningu við leikskólakennara í Mosfellsbæ. Harður, Forseti, ég veit ekki alveg hvort að þetta er rétti vettvangurinn til að ræða svona mál og opnum fundi bæjarstjórnar Mosfellsbæjar. Við erum átt okkur á því að hjá Mosfellsbæ vinna 700 manns og ef menn segja hér á fundi að þeir vilja gera sérstaka samninga við leikskólakennara, þá gerir ég ráð fyrir því að þeir ætla sér að gera sérstaka samninga við alla aðra líka. Þannig að ég held að við í svona málum eigum kannski að hafa aðgátt af því hvað við segjum. En ég get bara sagt almennt sem framkvæmdastjóri sveitarfélagsins að stækkun sveitarfélagsins hún kemur fram í fjárhagsáætlun sveitarfélagsins til allra stofnana bæjarins, leikskóla sem annarra stofnana bæjarins. Við viljum að sjálfsögðu vera samkeppnishæft fólk á öllum sviðum. Í leikskólum sem öðrum stofnunum bæjarins. Og það eru haldnir hér reglulegir fundir með stjórnendum stofnana allra grunnskóla, leikskóla sem annað. Og framkvæmdastjórar sviða hér hafa ríkt samráð við stjórnendur stofnana. Það er síðan þeirra að stjórnendar hverra stofnana fyrir sig að taka púlsinn á sínum stað og að koma þeim skilaboðum til annarra stjórnenda bæjarins þannig að það sé að taka á því að ástæða þykir til. Hvernig þetta mál var til, ég ætla ekki að hafa nein frekari orð það, öðruvísi en það að það er örugglega verið hægt að nálgast það á einhvern svona, hátt sem að hefði minna farið fyrir. En það er ekki endilega víst að allir vilji það. Og ég bara endurtek það sem ég sagði áðan, við erum stjórnendur hér í þessum bæ, við erum fulltrúar rúmlega 700 starfsmanna og við viljum að allir starfsmenn hér, öllum starfsmennum bæjarins líði vel í sínu starfi, hafi ásættanlega góð kjör og við sem fyrirmyndar vinnuvinnandi á öllum sviðum. Umræðan er lokið mál nr. 2. Orðið laust ennþá fundargerðina. Það voru 7 mál á dagskrá, 7 Óskar hefur beðið orðið fyrir hvert annað mál. Gjörðu svo vel. Fundarstjóri, 7. liður. Það er raunveruleg skýrsla Eplu Varmárskóla sem að reynda var einnig tekið fyrir í síðasta fyrstu fundargerð þessa fundar en ég kem inn á þetta hér og ég vil þakka fyrir þessa vinnu. Ég vil einnig þakka umhverfissviði sérstaklega fyrir að hafa komið þessu á og ég vil þakka stjórnendum Varmárskóla og foreldrafélag. Stjórn foreldrafélagsins sendi okkur bæjarfulltrúum hérna erindi á sínum tíma og vissulega
er þetta erfið mál, oft á tíðum, en þegar málið er komið á þennan stað, þá þurfum við að segja bara, heyrðu, nú er málið komið þangað og búið að greina. Ég þurfti að sitja þar sem að ég var að berjast fyrir heiti málsnúmis að það væri mygla til umræðu. En nú hefur verið greind mygla og það er sjálfsagt að taka varlega á þessum málum í upphafi og þróa þetta með þessum hætti. En niðurstaðan er sú að ástandið í skólanum, samkvæmt kynningu sem er komin á YouTube, ég gat ekki komist á kynninguna en ég horfði á hana á YouTube, að þar er þetta af þremur litum, grænt, gult og rautt, þá er þetta á gulu svæði sums staðar og markmiðið er að beita úrræðum til þess að gera húsnæðið betra, sem er frábært. Annað sem að ég sá í þessa skýrslu er einnig varðandi loftgæðahlutann, það loftræsti hlutann. Það er að gera að skoða þetta atriði sérstaklega þá við loftræstingu. En oft er loftræsting til staðar en hún er bara ekki notuð og hún er ekki hreinsuð með hefðbundnum hætti. En ég sé bara að all þessi þröskuldar sem að við höfum þurft að fara saman yfir í þessu með öllum þeim athugasemdum og áréttingum, þá vil ég bara hrósa hvar við erum komin og það er ánægjulegt að nú sé komin niðurstaða sem er kynnt og búið að kynna fyrir fulltrúum fyrir foreldrum og starfsmönnum og annað slíkt og okkur hér, að þetta sé þá komið á þennan stað og það er bara fagnaðarefni og ég vil árétta það. Orðið laust, Valdimar, 7. mál. Titillinn er ástandsskoðun eignasjóðs, úttektir endurbóta og viðhaldsáætlunar. Gjörðu svo vel. Já, ég mætti á þessa síðari kynningu á skýrslu Eflu og sá fyrir á YouTube og verð að segja það er mjög vel að verki staðið að kynna þessar skýrslur á þennan hátt, eða þessar skýrslu á þennan hátt og skólastjórnendur og stjórnendur hér er að þakkir skila fyrir að gera þetta fljótt, gera þetta vel, að þessa kynninguna og ítarlega og sérstaklega fagna því að þessi úttekt hafi farið fram. Við hjá Viðreisn lögðum það til í síðustu kosningum og sögðum að gera þyrfti úttekt á húsnæði Varmárskóla. Nú hefur það verið gert og við hljótum að fagna því og það er framundan líka úttektir á öðrum byggingum Varmárskóla og öðrum byggingum Mosfellsbæjar, þess að skólabyggingum Mosfellsbæjar. Og þetta er alveg til fyrirmyndar og það var líka ánægjulegt að sjá það að í þessari skýrslu var húsnæði tiltölulega gott og gott miðað við aldur og ég nú traust til þess, bind vonir við það að það verði klárað að gera við rakaskemmdir í skólanum á þessu sumri eins og talað er undir eftirliti Eflu og það er ráðist núna í framkvæmdir á þakinu á húsinu og Efla lagði til einhverja breytingar á þakinu, suðvestur þakinu sem verður nána skipt og þetta er allt mjög gott og vonandi verður þetta núna til þess að Varmárskóli eflist og ég bind bara væntingar til þessu en aftur ég ætla að hæla þessari úttekt og hvernig hún var sett fram og vonandi verður þetta bara að svona held ég eigi að gera hlutina. Ég held við ætlum að læra það. Orðið laust, fleiri kveðis ekki hljóðs. Ekki þetta mál? Ekki þetta mál, en umræður lokið 7. mál, en Haraldur hefur beðið orðið. Þessar. Ég langaði til að taka til máls undir hæða. Þetta sé númer 8. Nei, það er ekki 8. Það er bara 7 mál. Það er já,
það er mál nr. 6, afsakið forseti. Málið ber heitið foreldrar þeirra Krikaskóla og foreldrar á Krikaskóla ályktun vegna 200 daga skóla. Stuttumáli þetta þannig að þarna eru þessi tvö ráð, eða þessi félagið og foreldraráðið í skólanum að lýsa yfir ánægju með 200 daga skóla fyrirkomulagið í Krikaskóla. Bara til útskýringar, yfirleitt er námsárið 180 dagar, í Krikaskóla hefur verið bara ákveð á sínum tíma sem tilraunaverkefni að hafa skólaárið 200 daga. Og þetta var sérstaklega gert til þess að auka þjónustu við yngstu börnin, og eins og við vitum þá er Krikaskóli bara rekinn á yngsta stigi og ólíkt öðrum skólum bæjarins, þannig að til 1. til 4. bekk. Þarna eru foreldrar að lýsa yfir ánægju með þetta og ég fagna því að það sé gert, því að ég held að þetta hafi tekist mjög vel, þessi tilraun Mosfellsbæjar sem var gerð í Krikaskóla. Það er ýmislegt annað sem það er líka heilstagskólakonseptið sem að Krikaskóli gengur út á. Þetta fyrirkomulag hefur síðan verið tekið upp í Helgafeldsskóla á yngsta stiginu þar, það er 200 daga skólinn, og ég er alveg viss um það að það verður álíka mikil ánægja með það þar. Ég held að sko í kjölfarið á þessu, og sérstaklega þegar kemur kannski meiri reynsla á það í Helgafeldsskóla, þá eru kannski komin með tvo skóla sem eru að reka þetta 200 daga fyrirkomulag, að þá ættum við að íhuga það mjög alvarlega hvort að þetta ættum að taka það upp í öðrum skólum bæjarins eins og Ármannsskóla og Ólafsskóla. Það er alltaf erfiðar að gera þetta í skólum sem eru þegar starfandi. Þetta breytir náttúrulega heilmiklu eða einhverju í svona starfsumhverfi þeirra sem er að kenna og starfa við skólan. Skólinn er náttúrulega 200 dagar, það er 180 dagar. Námskránni er dreift á lengri tíma og það þarf að ræða það sjálfsögðu við kennar og annað starfsfólk og stjórnendur. En ég held að þetta er svo sem undirstrikar það, þetta hefur reynst vel, að ánægja með þetta fyrirkomulag. Mosfellsbær er bærinn sem hefur haft frumkvæði að því að þróa þetta. Það er svo margt annað hér og ég held að við ættum velta því fyrir okkur, hægt og rólega, hvort að það sé vilji til þess, bæði hjá stjórnendum, starfsmönnum og náttúrulega sjálfsögðu foreldrasamfélaginu og okkur, að innleiða svona til að mynda í yngstu stigum annarra grunnskóla bæjarins. Orðið laust. Hallmark, sjötta mál. Bara örstutt, ég fagna þessu ákaflega að það verði reynt í öðrum skólum að koma á 200 daga skóla eða heilstagsskóla. Ég held þetta kerfi sé algjörlega til fyrirmyndar og styð þetta. Þetta var nú líka eitt af áherslumálum Viðreisnar fyrir kosningar, svo ég nefni það. Þannig að ég styð þetta heils hugar og ánægilegt að heyra þetta. Kolbrún? Já, forseti, mér langar líka að koma hérna fram undir þessu máli af því það gladdi mig svo óskaplega mikið að fá þetta bréf og þegar að heyra það að fólk er að lýsa ánægju sinni. Við fengum, fólk lætur sannarlega í sér heyra þegar það er ónægt með eitthvað, við hefum aðeins fengið að finna fyrir því. En þegar fólk er ánægt með eitthvað, þá bara vil ég þakka skólaráði og stjórn foreldrafélags Krikaskóla kærlega fyrir þetta bréf og gaman að heyra að þeim líki og það hefur sannarlega verið á okkar dagskrá líka að eins og bæjarstjóri talaði varðandi Helgafeldsskólann. Það er auðveldara að koma inn og starta í nýjum skóla, svona prógrami. Þetta er alltaf svolítið svona og ég tala eins og verður í Helgafeldsskóla, leikskóli og svo bara öll stig upp í 10. bekk og þetta er heilmikið púsl og þarna eru frábæri starfsmenn starfsfólk sem ætlar að fara í þetta verkefni með okkur. Þetta er mjög mikilvægt og ég segi bara þakki tilbaka til þessa fólk sem sendi þetta bréf. Þetta gleður mann, þetta er svona 95 yfirleitt af því ef fólk lætur í sér heyra þá er það yfirleitt órætt með eitthvað. En svo er líka bara kannski þessu tengt að þegar fólk er að
lýsa óánægju sinni með eitthvað eða fara í ykkur verkefni eins og við töluðum áðan í máli varðandi Varmárskóla, að það er líka sko, við erum til samtals og aðgerða. Það þarf ekki hamarinn í hausinn á okkur fyrir það. Þannig að ég ætla bara að segja takk fyrir frá Krikaskóla og þetta er ánægjulegt og ég er ekki að segja að maður vilji bara heyra eitthvað gott. Auðvitað erum við hér til að hlusta á fólk og það sem fólk vill sjá betur gert í bænum segir það okkur að sjálfsögðu. Það annað væri það nú, ekki bara koma hingað til að segja eitthvað allt sé frábært, það er alls ekki þannig. En við erum, það sýnir líka bara hvað það er horft til okkar og þegar við fyrir að tala um leikskólamál og þessi skólarnir okkar í Mosó og maður er eitthvað staddur einhver staðar, þá er þetta nefnt. Varðandi Krikaskólamódelið og þessi 200 daga skóla og við erum djörf að stíga fram, fáum starfsfólki með okkur og erum að bara gera vel og þetta eru frábærar stofnanir og fólk er ánægt og auðvitað vilja bara þessi hringur sé bara allur í lagi og það er bara, þetta gleður. Við segjum bara takk tilbaka. Sveinn Óskar hefur beðið orðið, 7. mál þá. Forseti, já, það er sannarlega ánægjulegt að fá erindi af þessum toga þar sem að foreldrar eru að fagna og hrósa fyrir vel unnin verk og það sýnir sig að það er vilji til þess að fagna þegar vel er gert og það er ekki eins og það hefur ekki verið gert áður. Ég býst við því að þegar verkefnum lýkur annars staðar þá mun fólk fagna og vera ánægt og í þessu efni að þá sýnist mér að koma svona móts við yngstu fólk með yngstu börnin sé mjög mikilvægt enda þarf fólk að geta unnið þessa tíma og allir útið vinnandi. Já, bæjarfulltrúar tilbúnir í atkvæðagreiðslu fundargerð fræðslunefndar nr. 364 þeir sem samþykkja þessa fundargerð eins og einstök borð með sér bennir rétt upp hönd samþykkt með 9 atkvæðum. Þá förum við í næstu fundargerð, það er fjölskyldureið Mosberg fundur nr. 283, þar voru 8 mál á dagskrá og ekki voru laust. Anna Sigríður Gunnardóttir hefur beðið orðið, gjörðu svo vel. Forseti, ég kem hér upp undir máli númer 4 á fundi fjölskyldunefndar, það er sem sagt húsnæðisáætlun Mosfellsbæjar og ég er nú aðallega komið hér upp til þess að óska skýringa hjá formanni fjölskyldunefndar vegna þess að inn á nefndarfundin kom húsnæðisáætlun Mosfellsbæjar sem hafði verið samþykkt í bæjarstjórn á þetta var á síðasta fundi okkar, 29. maí líklega, nei, hvernig funduð þið síðast? Jæja, allavega er það liðinn fundur. Á þeim fundi var samþykkt tillaga sem ég bar fram að húsnæðisáætlun yrði send til kynningar og umfjöllunar í fjölskyldunefnd vegna þess að svo sérkennilega vildi til að húsnæðisáætlun hafi aldrei farið á dagskrá þeirra nefndar. Hún er á dagskrá á þessum fundi og þá bókar nefndin svona, framkvæmdastjóri fjölskyldusviðs kynnir húsnæðisáætlun Mosfellsbæjar, fjölskyldunefnd samþykki með 5 atkvæðum að fresta umfjöllun um málið. Þetta er frekari upplýsingar hefur verið aflað. Nú langar mig bara að vita hvaða upplýsingar eru það sem fjölskyldunefnd er að bíða eftir að fá varðandi kynningu á húsnæðisáætlunni. Já, Rúnar Bragi Guðlusson, við biðjum orðið, gjörðu svo vel. Forseti, fundarmenn. Húsnæðisáætlun Mosfellsbæjar var til umræðu á þessum fundi, það er rétt. Fundarmönnum voru sammála það að vera ósammála ákveðin mál varðaði húsnæðisáætlunina og hvort það væri til umfjöllunar eða samþykktar eða hvort að nefndin ætti að fara með húsnæðisáætlunina sem mál sérstakt og koma með athugasemdir. Við vorum í raun og veru sammála það að vera
ósammála. Þannig að við ákvaðum að fresta þessu máli þangað til á næsta fundi til að geta komið með þær upplýsingar sem við töldum okkur þurfa á þeim fundi. En hvað upplýsingar eru það náttúrulega? Þær upplýsingar sem þetta snerist var í raun og veru það að fulltrúi Samfylkingarinnar og fulltrúi Viðreisnar vildu eða töldu að húsnæðisáætlun væri, hvort hún væri samþykkt eða ekki. Samkvæmt bókun sem lá fyrir frá bæjarstjórn var hún auðvitað samþykkt, en þetta snerist það hvort hún ætti að koma til umræðu áður en hún yrði samþykkt inn í fjölskyldunefnd og það snerist málið og við ákváðum að bara kanna það nákvæmlega hvort að hún ætti að koma til málefna eða til umfjöllunar í nefndinni með því að koma með athugasemdir, en það sem hún í raun og veru samþykkt. En fundarmenn gátu að sjálfsögðu komið með athugasemdir, en tekin var síðan ákvörðun bara að fresta málinu fram á næsta fund. Já, það er tveir á mældarskrá, það er Valdimar fyrst, gjör svo vel, Valdimar. Já, svo ég varpa aðeins ljósi á þetta mál, ég heyrði aðeins af því að þá snýst málið akkurat það að húsnæðisáætlun lögð inn í fjölskyldunefnd til kynningar raun og veru, en ekki til umfjöllunar, og ég held að það hefði deilurnar á snúist það í fjölskyldunefnd að fulltrúar Samfylkingar og Viðreisnar héldu því fram, og ég er svona nokkuð sammála því, að skýrslan hefði átt að fara til þeirra áður en við samþykkt í bæjarráði til þess að fá einhverja pólitíska umræðu þar og jafnvel einhver gætu komið athugasemdir þaðan, sko. Og þetta er sjónarmið, en þá ætti líka að senda hana kannski fleiri nefndir bæjarins og annað. En þetta er líka svona hluti kannski af stærri umræðu sem við getum tekið það hvernig mál eru sendi í nefndir bæjarins og hvernig það er gert. Ég kveikti ekki á þessu þegar við vorum að fjalla um þetta í bæjarráði, en þetta var semst umræðan í fjölskyldunefndinni. Ásgeir Sveinsson, þú er orðið, gjör svo vel. Ættum við málið. Forseti, bæjarfulltrúar, örstutt varðandi þetta. Húsnæðisáætlun Mosfellsbæjar sem var samþykkt í bæjarráði og bæjarstjórn. Það er spurning hvort að fjölskyldunefnd hefði eitthvað átt að fresta málinu þó að verið sammála og verið ósammála. Þannig að ég ætla að fara að skipta mér mikið af þeirra verkum. En ég held að sé einhver misskilningur í gangi þarna varðandi það sem kom fram hjá fulltrúa Viðreisnar og Samfylkingar í þessu máli. Húsnæðisstefnan, hún er á forræði bæjarráðs og eins og þið vitið öll að þá voru gefnar þó nokkuð langur tími og þetta fór reyndar á milli kosninga, eða fór yfir kosningar, vinna við þessa húsnæðisstefnu, og það voru gefnar þó nokkuð langur tími til þess að öll framboð geti komið með athugasemdir sínar við húsnæðisstefnuna, og það komu fram margar ágætar ábendingar sem rötuðu svo inn í þessa húsnæðisstefnu sem voru gerðar frá nokkrum frambóðum, og það var ákveðið í þessari vinnu að það hefði gerð almenn umræða í öllum stjórnmálaflokkum húsnæðisstefnuna, þannig að það gæti þá allir komið að því að gera þá athugasemdir sem voru svo gerðar. Það að þetta skyldi vera gert með þessum hætti var gert þá til þess að þetta þyrfti ekki að fara í nokkuð margar kynningar í nokkuð mörgum nefndum, vegna þess að ég spyr mig, ætti þetta ekki frekar heim í skipulagsnefnd til kynningar og umfjöllunar fyrir samþykki heldur en endilega í fjölskyldunefnd, vegna þess að bara lítill hluti af innihaldi húsnæðisstefnu Mosfellsbæjar hefur eitthvað með fjölskyldunefnd að gera. Þetta hefur heilmikið með skipulagsmál að gera. Þetta var gert með þessum hætti að öll framboðin fengu tækifæri til þess að gera athugasemdir, og ég hvet þá bara öll framboðin sem að koma að þessu
að virkja þá baklandið sitt betur til þess að þau hafi þá geta haft tækifæri til þess að koma að þessum athugasemdum ef þau hafi ekki fengið það. Vegna þess að það virðist koma þeim á óvart að þetta skyldi ekki vera samþykkt í fjölskyldunefnd og þau hef ekki fengið að gera athugasemdir við vinnuna. Þarna hlýtur að liggja einhver misskilningur vegna þess að þetta var gert með þessum hætti sem ég hef verið að lýsa hér. Já, Anna Sigríður, beðmorðið, gjör svo vel, Anna. Forseti, ég er búin að byrja að lýsa ég bara furðu minni á þessari afgreiðslu fjölskyldunefndar. Það er alveg ljóst að húsnæðisáætlun var samþykkt á bæjarstjórnarfundinum og þess vegna bara skil ég ekki þessa afgreiðslu fjölskyldunefndar. Það er líka alveg ljóst að bæjarfulltrúi Samfylkingarinnar í fjölskyldunefnd vissi það full vel að það var búið að samþykkja þessa stefnu á fundi bæjarstjórnar og vissi það líka að þetta var ekki komið þarna inn á þennan nefndarfund til þess að gera einhverju formlegar athugasemdir eða formlegar pólitískar athugasemdir. Við höfum nýtt okkur það tækifæri og komið með þær á vinnsluferlinu. Það sem til ástæðan fyrir því ég lagði fram tillögu þegar þetta var rætt hér á þessum fundi var að mér finnst þið vansa að þessi mál vegna þess að það má kannski segja viðkvæmastir, nei, hver gengur í salinn? Vandasamasti hluti húsnæðisáætlunarinnar snýr að fólki og uppbyggingu til dæmis félagslegra íbúða. Ég get alveg svo sem fallist á það með bæjarfulltrúa Ásgeiri, það hefði verið mér að meina lausu að senda þetta inn í blessaða skipulagsnefndina, þá afgreiðslunefnd, en í mínum huga fannst mér mikilvægast að senda þetta inn í fjölskyldunefndina til þess að kynna þannig að fjölskyldunefndin færi yfir húsnæðisáætlunina, tæki til þau mál sem myndu þau heyra og pössuð upp á að fylgja þeim eftir. Það hvernig svo hvað sem gerist á þessu fundi, það er mér bara gjörsamlega óskiljanlegt og ég kemst ekki lengra með það hér en endilega formaður skipulagsnefndar getur örugglega óskað eftir að fá stefnuna inn til sín til umræðu, þá bara hvet ég hann til þess að gera það og ég myndi telja að það væri bara til bóta ef formaður skipulagsnefndar tæki húsnæðisáætlun inn til sín. En þetta snýst þessi vinnubrögð og það sem mér þótti sérkennilegt var að þessi nefnd, og ég veit að mér verður oft tíðrætt akkúrat þessa nefnd og ég vona að ég særi ekki nefndamenn í öðru nefndum að tala ekki eins oft þeirra nefndir, en mér fannst mikilvægt að þessi nefnd ræddi húsnæðisáætlunina. Og þess vegna kom ég með tillögun á bæjarstjórnarfundinum, þess vegna fer þetta inn á fundinn og svo bara gerist eitthvað á þessum fundi og það er eins og fólk, sumir þar inni áttu sig ekki á því að það er búið að samþykkja hana og lesa ekki bókanir bæjarstjórnar þar í lútandi. Valdimar, hér svo vel. Já, bæjarfulltrúi Ásgeirs að það væri einhver misskilningur hjá S og sem sagt á Samfylkingu og Viðreisn varðandi þetta mál. Það var engin misskilningur hjá fulltrúum þeirra í nefndinni, heldur var misskilningur með meirihlutanum sem hélt að þessi skýrsla væri komin að inn til efnislegar umfjöllunar. Það var alveg á hreinu hjá okkar fólki að þetta var ekki þarna til efnislegar umfjöllunar og ég nefndi á þann að auðvitað ætti þessi skýrsla að fara í fleiri nefndir. Nefndirna skipulagsnefnd og sjálfsögð og jafnvel lýðræðis og mannréttindanefnd og fleiri sem skiptir máli. Hitt sem var að nefna varðandi hvort þetta fara til efnislegar umfjöllunar, auðvitað. Þessi skýrslan fór líka í baklandi hjá okkur og var kynnt þar og við fjöllum það. Þannig að það er engin misskilningur á ferðinni. Já, orðið er laust hérna, hún var Bragi. Forseti, bæjarfulltrúar, það er bara ekki rétt að umræðan snerist nákvæmlega ekki það að meirihlutinn hefði ekki haft hugmynd það. Þetta var meira á, þess sem skiptir engu máli, þetta er afgreiðsla málsins, en það bara er ekki rétt að þetta hefði verið á þann veg sem að bæjarfulltrúi Valdimar lýsir hér, ég bara mótmæli því. En það var reynt að skýra það út að það væri búið að samþykkja þessa áætlun, en það var síðan
eins og ég sagði áðan, menn voru sammála að vera ósammála, þannig að það var bara tekin svo ákvörðun að fresta þessu, þannig að allir gætu fengið upplýstar niðurstöður úr öllum sínum áttum. Það var ástæðan, það var ekki af því að það var eins og áðurlýst. Ásgeir, Björnsson. Já, ég kemur til sama máli húsnæðisáætlun Mosfellsbæjar. Ég vil bara ítreka það sem ég sagði áðan varðandi hvernig vinnutilhögunin var ákveðin. Hún var ákveðin með þeim hætti að þetta færi í athugasemdir til allra framboða í staðinn fyrir að vísast til allra nefnda. Það sem að ég að gera athugasemdir við, það sem kom fram á fundinum í fjölskyldunefnd, það var það að þau voru ósátt við það að fá ekki skýrsluna til umfjöllunar áður en að samþykkti bæjarráð og bæjarstjórn. Ég að benda á það aftur hér núna, þau höfðu tækifæri og allir flokkar höfðu tækifæri og komu með athugasemdir, margar mjög góðar, við stefnuna og þess vegna finnst mér skrítið að fulltrúar út í þá nefndunum, sömu framboða, skulu ekki hafa verið inn í málunum og gert þá athugasemdir með þeim hætti sem að þeir vildi gera. Þannig að þetta var ástæðan fyrir því að þetta var gert með þessum hætti. Svo getum við aftur á móti spekulara við því til hvað margra nefnda til kynningar hefði átt að senda þessa samþykktu yfirförnu húsnæðisstefnu Mosfellsbæjar. Það eflaust hárrétt eins og kom fram hjá Önnu Sigríði að það hefði mátt fara fyrir skipulagsnefnd líka. En menn lesa nú bara fundargerðir og við erum ekkert móðgæðir yfir því að þú nefnir fjölskyldunefnd oftar heldur en aðrar, en við erum bara þreyttir á því við Stefán Ómar að þú talar alltaf um afgreiðslunefnd en skipulagsnefnd. Við erum að vinna mjög merkilegt starfa, þú getur spurt hann Ólaði, hann í nefndinni. Já. Fyrirtækja fjölskyldunefndar, fólk reiðubúið í atkvæðagreiðslu? Nei, það er það fjórðamál? Nei, bara svo að sé ljóst að ykkur sem vill tala fjórðamál frekar. Þá það afgreitt en Silva Skarf gjör svo vel. Hvað Jónsdóttir hérna? Forseti, ég kemur til máli númer 5, aðalfundur 2019, gögn frá aðalfundi Skálatúns. Og þetta að segja að þeirri fundargerð og skýrslu framkvæmdastjóra fjallað samskipti Skálatúns við Mosfellsbæ og af lestrinu má sjá að það virðist vera komin einhver samtala á sem er á þá leið einhvern veginn að einhver sáttasemur er fengið til að vera þarna til þess að leiða saman þessa tvo aðila og finna lausn á Skálatúns málunum sem tengjast kröfu Skálatúns gagnvart Mosfellsbæ. Nú, þetta hefur verið tíðrætt en samkvæmt meðfylgjandi gögnum má sjá að staða hjá Skálatún ennþá erfið. Það einnig áréttað að starfsemi Skálatúns mikilvæg fyrir landið allt. Það þörf fyrir heimili af þessum toga. Nú, við vitum hvernig umræðan hefur verið varðandi þessa mismunandi skóla, hvort að þessi aðferð á ummönnun sé betur en einhver önnur. Það allur gangur á því. Það eru innan stjórnar Skálatúns sérfræðingar á þessu sviði sem að sérhæft sérlendis meðal annars í þessu og þekkja mjög vel til. Nú, ég vil bara árétta að það mikilvægt að Mosfellsbær reyna að finna leiðir í þessu og það verið að því. Ég sé það í gegnum lestur á þessum texta en það var bara fagnaðarefni að við fáum að sjá fyrir endan á þessu enda hefur Skálatún verið án samnings á samkvæmt þessari skýrslu hér í allt á 5. ár. Og þau lest fundargerðina annars yfir. 15 mál þá. Já, takk. Já, gjör svo vel. Forseti, ég kem hérna upp undir sama máli aðalfund Skálatúns og hérna fylgir ágætis
skýrsla og þarna virðast hlutirnir vera á þokkalegri siglingu í samstarfinu við Mosfellsbæ. En þetta er bara svona praktísk spurning sem ég hef hér. Sko, það kemur fram að þennan fund sátu, skal ég ykkur segja, hvar fann ég það? Jú, hérna. Sem sagt fulltrúar frá Skálatúni eða frá IOGT. Það er ekki sagt hér nánari deila á þeim fulltrúum. Og síðan sitja frá Mosfellsbæ, sem sagt bæjarstjóri, framkvæmdastjóri fjölskyldusviðs, formaður fjölskyldunefndar, fjármálastjóri og svo verkefnastjóri fjölskyldusviðs. Og mér langar bara til að vita hvar er einhvers staðar skjalfest það hvernig sko, hvaða aðilar eigi seturétt frá Mosfellsbæ inn á aðalfundi sem þessum. Og væri ekki eðlilegt að allavega sko, einn fulltrúi úr minnihluta Mosfellsbæjar hefði seturétt á svona aðalfundi. Við vitum það öll að það er allt annað að sitja þó maður fái góða skýrslu eins og hérna, ég ger ekki lítið úr því að það er allt öðruvísi að sitja og heyra málflutning manna. Þannig að mín spurning eiginlega bara til bæjarstjóra hvort að hann kannist við að það séu einhvers staðar einhverjar skjalfestar reglur um það hverjir eigi seturétt og kannski hans skoðun á því hvort ekki væri eðlilegt að minnsta kosti að minnihlutin geti sammælst einn fulltrúa inn á aðalfund svona samstarfsaðila. Takk. Haraldur, hefur orðið, gjörðu svo vel. Haraldur. Forseti, varðandi þessa spurningu, ég bara veit það ekki. Ég veit ekki hvort það er til einhverjar skriflegar verklagsreglur hverja setur eftir svona aðalfundi. Ég held reyndar að það sé nú fyrst og fremst stjórnin sem greiði atkvæði að leggja fram ársreikninga stofnunarinnar eða heimilisins. Ég nú bara skilið á þannig að það getur hver sem setið þarna. Og ég hef fengið einhvern fundarboð frá Skálatúni, eða framkvæmdastjóra Skálatúns sem boðum að koma og sitja þennan fund og einhverju fleiri. En að það sé til einhvern verklag það kannast ég ekki við. En ég held að hljóta að vera allir hér bæjarfulltrúar séu velkomnir á þennan aðalfund, þeir sem óska eftir því og hafa tíma til að sitja. Ég held að ég myndi nú svo óska eftir því að fá að gera grein fyrir stöðu mála hvað varðar Skálatún annars staðar eða í bæjarráði fljótlega. Við eigum fund með fulltrúa ráðuneytisins í næstu viku, fulltrúa Mosfellsbæjar eða Mosfellsbær og ég held að í kjölfar á því væri rétt að taka málið upp í bæjarráði. Sveinn Óskar, og síðan annars yfir. Forseti, já það er gott að heyra að þegar við komið í farveg þetta mál og það var nú það sem að ég sá nú jákvæðast í þessu að þessi hópur hafi mætt frá bænum áður en fund. Það hefði ekki allir haft heimagengt á aðalfundina hjá Skálatúni frá bænum síðustu ár og mér finnst það bara frábært að þessi hópur hafi mætt og ég hef talað við fulltrúa Skálatúns þegar við hittum þann aðila á sín tíma og það var mjög opið með það að bæjarfulltrúar getur komið og setið fundi hjá þeim eins og bæjarstjóri nefndi og ég held að sé bara jákvætt frekar en nokkuð annað og menn séu opnir fyrir því að við getum setið fundi hjá þeim. Já. Nasír, áskona við málið, gjörðu svo vel. Þakka bæjarstjóra fyrir hans skýringar. Þá vildi ég bara kannski óska eftir því að bæjarstjóri ræddi, að því ég sé það fylgir þetta fundaboð og fundamenn, að kannski nefna það við
þá sem boða til fundar að það sé sett fundarboð á alla í bæjarstjórn og þá mæta þeir sem hafa tök á og meira var það nú ekki. Já, Rúnar Bragi næstur, gjör svo vel. Forseti, fundarmenn, mér langar bara fyrir mitt liti að eins og ég skil þetta rétt varðandi boðun á þennan fund, að þá fulltrúum frá Mosfellsbæ boðið og hefur verið boðið. Þá held ég að það hafi verið þá bara sem embættismönnum verið boðið. Fyrir mig persónulega þá fékk ég þetta fundarboð með innan við dags fyrirvara með símtali, þannig að ég vissi ekki af fundunum. Þannig að en mér var sem sagt síðan boðið á þennan fund með stuttum fyrirvara. En ég held að í gegnum tíðina hafi þarna verið starfsmönnum bæjarins og jafnvel bæjarstjóra að fá boðið. Það sé ekkert form á því sérstaklega. Já. Við förum nú að huga atkvæðagreiðslu í þessu ágætu nefnd. Þessu fundi að þú vilt... Ég bara atkvæði. Já. Það sem samþykkja þessa fundagerð, það fjölskyldunefnd nr. 283. Hvernig þetta fund? Það eru 9 hendur á lofti. Og þá förum við í næstu nefnd. Það lýðræðis- og mannréttindanefnd. Ný nefnd frá síðustu kosningum. Þetta var 5. fundur nefndarinnar. 3 mál á dagskrá, ég ekki orðið laust. Það kveður sig engin ljós og þá er umræðan lokið og við göngum til atkvæða. Þeir sem samþykkja þessa fundagerð bara rétt hönd, samþykkt með 9 atkvæðum. Þá komið að fundi í menningar- og nýsköpunarnefnd. Eins og ég kynnti hérna fyrr í kvöld, þá hún ekki tæk eiginlega fundagerðin eins og liggur fyrir og ég ætla að fá að lesa hérna upp tillögu af bókun. Það var sem sagt, hún svohljóðandi, snertir sem sagt fund í menningar- og nýsköpunarnefnd. Fundargerð viðkomandi fundar skráð niðurstaða nefndarinnar að leggja hvert erindi fyrir sig fram, ekki skráð með hefðbundnum hætti sem bókun fundarins. Fundargerðin því ekki með hefðbundnu sniði. Ritari fundarins hefur óskað eftir að bæjarstjórn fresti staðfestingu fundargerðarinnar þar til tækifæri hefur gefist til að lagfæra fundargerðina. Það sem sagt lagt hér til að málinu verður einfaldlega frestað þessari fundargerð af því að hún ekki tæk fundargerðin eins og hún lítur út núna. Þeir sem samþykkja þá afgreiðslu eru bara rétt upp hönd. Það samþykkt með 9 atkvæðum og þá förum við bara áfram í dagskránni. Það umhverfisnefnd, fundur númer 201, 6 mál á dagskrá, ég gef orðið laust. Já, Anna Sigríður hefur ekki beðið orðið, gerðu svo vel Anna Sigríður. Já, ég ætla að koma hérna fyrst upp undir máli númer 6. Endurskoðun umhverfisstefnu fyrir Mosfellsbæ. Ég svo stálheppin að vera áheyrnarfulltrúi í þessari nefnd núna og á þessum fundi þá lögðum við lokahönd á þessa endurskoðun umhverfisstefnuna sem eins og allir sem sitja við þetta borð vita hefur tekið þó nokkurn tíma í endurskoðun. Það er búið að halda minnst 2 opna fundi. Það er búið að senda drögin til annarra nefnda til skoðunar og möguleika ábendingum. Síðast opnu fundinu það var verið á þessum fundi umhverfisnefndar. Þá vorum við að fara yfir þær ábendingar sem bárust á opna fundinum sem var haldinn og manni ekki dagsetninguna, haldinn snemmi í júní, já. Og seint í maí þá, já, tími líður svo hrætt og þar komu fram ýmsar góðar og gegnar leiðbeiningar og þeim, ég held ég sé óhætt að segja að þeim hafi öllum verið fundinn staður inn í stefnunni þó þau væri kannski ekki orðaði nákvæmlega eins og þeir sem settu punktana fram, settu þá fram á þeim fundi. Heldur var þessu raðað inn í stefnuna þannig að það passaði vel inn í flæðið og orðalagið í stefnunni.
Til að gera langa sögu stutt, ég þarf náttúrulega ekki að taka það fram hvað er mikilvægt fyrir okkur að hafa, að endurskoða umhverfisstefnuna okkur, því umhverfismálin eru náttúrulega með þeim mikilvægustu sem við fáumst við og munum fást við á komandi árum. Þannig að nefndin var afskaplega sæl og glöð með sjálfa sig þegar hún samþykkti sitt eigið verk og ekki bara sitt eigið verk, heldur það eru fjölmargir sem hafa komið á mótum þessara stefnu og skal ég segja ykkur og ef ég með leyfi forseti fæ að lesa bókun nefndarinnar við þessa afgreiðslu. Umhverfisnefnd, bókunin hljóðar svo: Umhverfisnefnd hefur unnið að gerð nýrrar stefnu frá síðasta kjörtímabili. Fyrirliggjandi drög hafa verið send öllum nefndum bæjarins til kynningar og rædd á opnum íbúafundum. Nefndin hefur unnið úr ábendingum sem borist hafa í því ferli og hefur nú lokið efnislegri yfirferð stefnunnar. Umhverfisnefnd vísar drögum á stefnunni til bæjarstjórnar til afgreiðslu og leggur einróma til að hún verði samþykkt. Og ég óska þá eftir því að við fáum einróma samþykki bæjarstjórnar við þessari stefnu á eftir. Já, Stefán Ómar. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Já, ég sé ástæðu til að koma hérna upp og bara þakka umhverfisnefndinni fyrir gríðarlega góða vinnu við endurskoðun á umhverfisstefnunni. Þetta er gríðarlega bara vel framsett, finnst mér, og ég er ánægður með stefnuna eins og hún birtist hérna og mun auðvitað heilshugar styðja að við afgreiðum hana frá okkur. Það er frábært að sjá hvernig heimsmarkmiðunum er blandað inn í með svona skipulegum hætti, kafla fyrir kafla í stefnunni og bara til að gera mörg orð að fáum að þá bara óska ég nefndinni til hamingju með þetta góða starf og okkur farsældar við að samþykkja hana. Orðið laust þetta mál, 7. mál, ég ætla bara að segja örfá orð þarna. Málið heitir sem sagt endurskoðun á umhverfisstefnu fyrir Mosfellsbæ, eins og hér kom fram hjá bæjarfulltrúum þá Önnu Sigríði og Stefáni, þá erum við komin svona á lokapunkt að þetta er búið að taka sinn tíma, byrja á síðasta kjörtímabili og svo kom ný nefnd að þessu. Það var nú svona ráðið gert að sjá hérna að koma með fleiri en eina nefnd að þessu og það var haldnir hérna 2 fundir, íbúafundir, báðir mjög vel hefnaðir. Stefán Ómar nefndi heimsmarkmiðin, það er virkilega bara tekið mið af þeim sem er nú að fara að gert núna í fleiri og fleiri sveitarfélögum og reyndar út allan heim. Og það þarf ekki að tíunda það hversu mikilvæg umhverfismál eru yfir höfuð. Ég hef lokið máli mínu og enginn hefur fannst sér frekar hljóð, svo við höfum þetta kannski formlegt, þá er kannski rétt að við greiðum sérstaklega atkvæði þennan lið. Því að með því að samþykkja þennan lið, þá erum við að samþykkja, bæjarstjórn Mosfellsbæjar að samþykkja umhverfisstefnu Mosfellsbæjar. Þannig að ég bið þá bæjarfulltrúa réttu fram sem eru samþykkir þessar umhverfisstefnu eins og hún er verið kynnt, liggur fyrir. Það er samþykkt með 9 atkvæðum. En er einhver sem vil ræða eitthvað af hinum málunum? Sveinn Óskar hefur beðið orðið. Forseti, ég kemur til 5. lið, samgönguvika. Mjög áhugavert að fara að halda þetta samgönguviku og gera ungu kynslóðina öðrum grein fyrir því hvað mögulegt er í framtíðinni. Ég ætla samt að inna eftir tí, bara maður ætti að vita það en ég átta mikið á því, hef ekki fundið það. Hvort það sé komið rafhleðslustöð í Mosfellsbæ og ef ekki, fyrir bifreiðar, ef ekki, hver er stefnan fyrir samgönguvikuna? Haraldur, gjörðu svo vel. Já, það eru rafhleðslustöðar í Mosfellsbæ. Að minnsta kosti 3 sem eru settar upp af bæjarfélaginu. Það er í íþróttamiðstöðinni á Varmá, það er við Lágafellsskóla ef maður rétt og það er önnur við Framhaldsskólann. Gætu verið fleiri.
Það er að segja að ég muni ekki eftir fleirum, það getur verið að mér mismunum einhverja, en allavega þessar. Þannig að og þetta eru svo kallar hraðhleðslustöðvar sem að settar hefur verið upp á sérstaklega merkt stæði þar af lútandi. Anna Sigríður, hversu vel? Já, ég kom til... Já, þá eitthvað annað, já. Ekki samgöngu. Nei, eitthvað sem við ræða samgönguvikuna? Ég ætla bara Það er að koma aftur, hversu vel, segð okkar. Ég vil þakka svarið, það eru minnst 3 hleðslustöðvar. Það kemur maður upp sjálfa sig að ekki á rafmagnsbifreið. En hérna, það verður mjög ánægilegt einmitt að fá þessa kynningu og þessa viku og það séð á vakning sem við þurfum virkilega að vera með. Já, Kolbrún, 15 mál, hversu vel? Já, forseti varðandi samgönguvikuna, sko, hún er búin að vera haldin í nokkur ár í röð, svolítið mörg ár. Og þetta kemur frá Evrópu, þetta eru skilaboð frá Evrópusambandinu að þjóðirnar taki upp og vekja athygli á fjölbreyttum samgöngumátum. Og í ljósi umræðina loftslagsmál og umhverfismál þá hefur samgönguvikan allt í henni fengið meira vægi en áður og meiri athygli en áður. Og Strætó hefur tekið mikið þátt í þessu og þetta er verkefni á vegum ráðuneytisins, fer inn í allar stofnanir, sveitarfélög og sem betur fer þá erum við að fær þessi samgönguvika meira vægi og meira athygli en hún hefur fengið áður. Ég kem að henni með öðrum hatti, ber annan hatt ég kem að þessari vinninni í ráðuneyti. Þannig að allt í einu samgönguvikan fann að snúast meir umhverfismál og fjölbreytta samgöngumáta. Þannig að hún er að fá meira vægi, við eigum að vekja athygli á henni og við eigum að gera meira úr henni. Ég held að 16. september komin niður á sunnudegi núna. Þannig að það var einhver tilmæli komum að loka götum og því ég veit að í mörgum borgum í Evrópu þá hefur götum verið lokað í tilraunaskyni og síðan hefur það bara komið í ljós að það þótti bara gott að loka götunum og þarna kviknaði bara mannlíf og þarna komu kaffihús og sæti og allt í einu breyttist bara hverfið þegar fólk átti að sig á því að það var óhætt að loka ákveðnum götum. Ég held að Barcelona sé orðin svona dæmi það, svona vel heppnað fyrirbæri svona mannvænt, svona bílaumhverfi, það breytti svona mjög mannvænt umhverfi en þá komu náttúrulega inn í þetta fjölbreyttur, eða það að segja almenni samgöngurnar urðu eiga meiri þáttur og náttúrulega og kannski við farið svolítið annað faraldurinn hér. En ég meina það má alveg prófa og þetta er mjög skemmtilegt fyrirbæri. Þetta. Gjörðu svo vel. Samgönguviki Mosfellsbæ 2019. Forseti, svo bæjarfulltrúi Kolbrún kom inn á, þá er náttúrulega búið að halda þessa samgönguviku í mörg ár. Þar sem við sjá, varðandi dagsetningarna, þá er 16. september á mánudegi. Við ræddum þetta með að loka götum, og vorum alveg sammála um það, hér í Mosfellsbæ er þetta alveg vandasamt. Þannig að mér minnir nú sem að það hefur verið rætt að skoða þetta nánar, en þetta var ekki eitthvað tillaga sem við samþykktum þarna á fundinum. Það sem er kannski dálítið erfitt er að bíllausi dagurinn er alltaf 22. september og núna ber bíllausa daginn upp á sunnudag sem er dálítið þreytandi. Og en því verður ekki breytt því að þetta er samevrópskur bíllaus dagur og það er alltaf þessi mánudag, 22. september. Þannig að við hópumst bara í bíltúr í strætó á sunnudaginn 22. En það var eitt sem að ég, það liggja fyrir bara drög að dagskrá fyrir Mosfellsbæ og ég ég óskaði eftir því að yrði aðeins skoðað, hjól eru fín og fínt að fólk hjólar og allt það, en sumir hafa bara samgöngur á fæti og ég óskaði eftir því að yrði skoðað hvort það væri einhvern veginn hægt að ýta undir fleiri en hjól í dagskráni hjá okkur í þessari viku og svo sjáum við bara til hvaða
hvaða möguleikar eru á því. Ég hafði ekki taktinn hugmynd, en það kannski ekki alveg mitt hlutverk að útfæra svona sko. En allavega voru fjörugar umræður þetta á nefndarfundinum og verður spennandi að sjá hvernig dagurinn útartar sig hérna í haust. Svo er ég búin að biðja orðið út af öðru. Það er kannski bara, er einhver sem vil ræða samgönguvökuna frekar? Það er ekki en annað, þá bara þau bjóðum velkomin aftur í púltið. Við erum búin að ræða 5 og 6. Þá langar mig bara að segja nokkur orðum málum við 3 sem ber heitið samstarfsvettvangur sveitarfélaganna fyrir heimsmarkmiðin og loftslagsmál. Og fyrir fundinum lá erindi frá Sambandi íslenskra sveitarfélaga með fyrirspurnum áhuga sveitarfélaga sameiginlegan samráðsvettvang sveitarfélaganna heimsmarkmiðin, loftslagsmálin og umhverfismálin. Nefndarmenn voru allir mjög áhugasamir að Mosfellsbær tæki þátt í svona samstarfi og eins og við segjum í bókuninni, enda erum að ræða brýnasta málaflokk samtímans, það eru loftslagsmálin. Við leyfðum okkur nú að leggja til hvaða fulltrúar, það verða 2 fulltrúar frá hverju sveitarfélagi og í raun og veru sveitarfélaginu sjálfsvald sett hvers konar fólk það sendir, hvort það sendir pólitíkusa eða starfsfólk bæjanna. Við vorum saman það væri skynsamlegra að vera ekki að senda fólk úr pólitíkin inn á svona samstarfsvettvanga, heldur væri þarna unnið og svo borið undir pólitíkuna hvaða stefnu eða aðgerðir ætti að fara í. En við lögðum til að fulltrúar Mosfellsbæjar í þessu samráðsvettvangi yrðu annars vegar umhverfisstjóri og það var nú auðsótt því að sá aðili sat á fundinu með okkur, en svo lögðum við líka til að hinn fulltrúar væri skipulagsfulltrúi Mosfellsbæjar sem var ekki viðstaddur þarna. Ég vona að taki vel þessari tilnefningu því að okkur því að þetta það er náttúrulega mikil snertifletir þarna á milli og það væri skynsamlegt að hafa fulltrúa af skipulagssviðinu þarna inni. Takk. Orðið laust. Bæjarfulltrúar tilbúnir í atkvæðagreiðslu. Við erum búin að samþykkja umhverfisstefnu Mosfellsbæjar fyrir 2019 til 2030 en nú samþykkjum við að berja til atkvæða fundargerðin að öðru leyti. Hún er samþykkt með 9 atkvæðum. Nú er komið að næsta máli sem var eins og ég forseti kynnti í upphafi. Þannig að það var óskað eftir mál á dagskrá, það var samþykkt að taka á dagskrá. Það er málið með langa titlinum, ég ætla að lesa hann hérna aftur. Samkomulag tæknilegan og fjárhagslegan undirbúning að lagningu hágæða almennins samgangna á höfuðborgarsvæðinu. Þetta mál var til umfjöllunar í bæjarráði hér fyrir nokkrum vikum og síðan í bæjarstjórn. Þá komu spurningar frá bæjarfulltrúa L-lista sem að bæjarstjóri svaraði skriflega núna fyrir skemmstu eða nokkur dögum og bæjarfulltrúa L-lista hefur óskað eftir því að málið verið tekið á dagskrá, það er að segja að svör bæjarstjóra við spurningar sem voru bornar hér á bæjarstjórnarfundi fyrir nokkrum vikum, það er verið bókaðar undir málið. Þetta ræddum við hérna og samþykktum þetta upphafi fundar og það verður sem sagt gert en ég held að sé bara rétt að ég gefi orðið laust þetta mál. Stefán Ómar hefur beðið orðið, gjör svo vel. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Já, ég bar fram 7 spurningar á 740. fundi bæjarstjórnar og hef fengið svör núna við þeim sem eru færið þarna í sérstöku fylgiskjali með þessu máli og ég þakka bara kærlega fyrir svörin. Já, og fleiri hafa ekki hvað sér hljóðs, þannig ég lít bara umræðu sér lokið, við höfum ekki að samþykkja þetta neitt í sjálfu sér og við höldum þá bara áfram. Þá er komið að það sem er kallað hér í fundarboði almenn erindi. Þá er það næsta mál sem er sumarleyfi bæjarstjórnar 2019
Og ég ætla bara að lesa þetta eins og það er sagt hér í fundarboði. Sumarleyfi bæjarstjórnar Mosfellsbæjar 2019 er ráðgert frá 26. júní, það er frá deginum í dag, til 21. ágúst. Þetta er sem sagt tillaga og það er best að bera henni til atkvæða. Þeir sem samþykkja það er samþykkt með 9 atkvæðum. Þá er komið að 10. Já, fyrirgefðu. Á ekki alltaf að þú er samþykja að veita bæjarráði fulltrúa? Það stendur í bókunum. Já. En hann las það ekki? Nei, það var ekki fundarboðið. Nei, það varst ekki að lesa bókunina? Fyrirgefðu Ég forseti. heyrði þetta ekki. Nei, það var bara munnlega. Nei, þú ættir nú kannski að lesa bókunina. Formlega. Ég fannst þetta vanta það. Já, ég held að hann var að lesa hann. Já. Þá skulum við gera þetta bara skikkalega máta. Þetta er tölvöld lengra. Hefst úr lesturinn. Til að bókun fundarinnar. Já, það er sem sagt lagt til að þessi fundur, það er að segja fundurinn núna, verði síðasti fundur fyrir sumarleyfi sem stendur frá og með 27. júní, það er að segja morgundeginn, til og með 20. ágúst. En næsti fundur bæjarstjórnar er ráðgerður 21. ágúst næstkomandi. Einnig samþykkt eða lagt til að bæjarráð fari með umboð til fullnaðar afgreiðslu mála á meðan á sumarleyfi bæjarstjórnar stendur, svo sem sveitarstjórnarlög kveða á um. Fundargerðir bæjarráðs á þessu tímabili verða lagðar fram til kynningar á fyrsta fundi bæjarstjórnar eftir sumarfrí. Svona er tillaga að niðurstöðu fundarinnar og ég þá best að við bara endurtökum atkvæðagreiðsluna sem samþykkja þessa bókun sem ég las upp. Bennar réttu pönd, það er samþykkt með 9 atkvæðum. Þá er komið að 10. máli, eða 11. lið verður það núna, sem að heitir samkvæmt fundarboði kosning forseta og fyrsta og annars varaforseta bæjarstjórnar. Þetta þarf að gera árlega og Haraldur Sverrisson bæjarstjóri hefur beðið orðið, gjörðu svo vel, Haraldur. Já, ég legg til að forseti bæjarstjórnar verði Bjarki Bjarnason af vaflista. Fyrsti varaforseti bæjarstjórnar verði Sveinn Óskar Sigurðsson af M-lista og annar varaforseti bæjarstjórnar verði Ásgeir Sveinsson af D-lista. Þarna eru einhverjar aðrar tillögur og athugasemdir við þetta. Þá göngum við til atkvæða. Þeir sem samþykkja þetta verður bennir réttum pönd. Það er samþykkt með 9 atkvæðum. Þá er komið að lið hér sem heitir kosning í nefndir og ráð. Það þarf að kjósa í bæjarráð líka og það er bæjarstjóri sem að fær orðið núna, gjörðu svo vel. Forseti kem hér með tillögu að fulltrúum D- og A-lista í bæjarráð. Tveir listar leggja til að formaður bæjarráðs verði Kolbrún Þorsteinsdóttir af D-lista og varaformaður verði Ásgeir Sveinsson af D-lista. Ávarna fulltrúi verði Bjarki Bjarnason af A-lista. Og Valdimar Birgisson. Þetta er Norge, svo vel Valdimar. Já, herra forseti, ég legg til að Valdimar Birgisson verði aðalfulltrúi í bæjarráði og að Anna Sigríður Guðnadóttir verði áheyrnarfulltrúi. Þá erum við búin að heyra þessi nöfn og það er rétt að við berum þetta upp til atkvæði. Þeir sem samþykkja þessa tillögun er bennir réttum pönd. Það er samþykkt með öllum greiddum atkvæðum. Það er annar liður undir þessum lið, kosningi nefndir og ráð. Bæjarfulltrúi C-lista, Valdimar Birgisson, hefur beðið orðið. Það mun gera grein fyrir mannabreytingum af hálfu C-lista í nokkrum nefndum. Gjörðu svo vel, Valdimar. Takk fyrir það, þetta forseti. Ég ætla að fá að lesa upp breytingar. Það eru nokkrar nefndir sem við viljum breyta. Elín Anna Gísladóttir tekur sæti Hildar Bjargar Bæringsdóttur sem aðalmaður í fræðslunefnd. Guðrún Þórarinsdóttir tekur sæti Elínar Örnu Gísladóttir sem aðalmaður í menningar- og nýsköpunarnefnd. Ólafía Dögg Ásgeirsdóttir tekur sæti Guðrúnar Þórarinsdóttir sem aðalmaður í fjölskyldunefnd. Magnús Ingibergsson tekur sæti Karl Ásgeirs Axels Árnasonar sem áheyrnarfulltrúi í íþrótta- og tómstundanefnd. Karl Axel Árnason tekur síðan sæti Lovísu Jónsdóttur sem aðalmaður í notendaráði fatlaðs fólks og Lovísa Jónsdóttir tekur sæti Valdimars Birgissonar sem aðalmaður í notendaráði fatlaðs fólks í Mosfellsbæ. Tamar Klara Linka
Þormarsdóttir tekur sæti Karls Axels sem áheyrnarfulltrúi í lýðræðis- og mannréttindanefnd. Já, er einhverja athugasemdir við þetta? Við göngum til atkvæði sem staðfesta þetta er bara rétt uppkvæmt. Það er nokkuð staðfest, þetta er ekki bara engin. Nei, þá þarf ekki að ákvæða. Gott að Ég var að kjósa fulltrúa við þetta, Geð ekki athugasemdir. engar athugasemdir þetta. Bjóðum þetta fólk velkomin til starfa og alla sem eru hér að gegna embættum og störfum í nefndum og ráðum. Þá var þessum lið lokið, það sem kallast almenn erindi. Við förum þá í síðasta liðin sem eru fundargerðir til kynningar. Það eru 5 á þessu sinni og við byrjum á afgreiðslufundi byggingafulltrúa. Það er fundur nr. 368, ég gef orðið laust. Þannig voru 5 mál á dagskrá. Það sé engin ljós, þá er sú fundargerðlega fram. Þá förum við aftur, það er annar fundur hjá byggingafulltrúa, það sé afgreiðslufundur byggingafulltrúa, hann er nr. 369. Þessu sinni voru 2 mál á dagskrá. Ekki orðið laust. Umkringu þessi ljós, þá var hún lögð fram. Þá förum við í strætó byggðasamlag. Ásgeir Sveinsson, fulltrúi Mosfellsbæjar í stjórn strætó hefur beðið orðið. Gjörðu svo vel, Ásgeir. Þetta var fundur nr. 305. Takk fyrir það, forseti. Bæjarfulltrúar, ég kem hér upp vegna fundargerðar strætó. Ekki af því að ungflug strætó mætt í fundarsalinn, heldur bara nokkrum orðum hér það sem er í gangi í strætó. Það er mikið starf sem er verið að vinna í strætó núna og margt kannski öðruvísi heldur en hefur verið. Það liggur mikið fyrir og þá sérstaklega þegar við þurfum að fara að tengja okkur meira við borgarlínuna sem er nefnd svo en eru hágæða almenningssamgöngur í sérrými eins og við vitum. Það sem brennur mest á strætó þessa dagana er vagnakaup, fyrirhuguð vagnakaup sem eru mjög mikilvægar eins og við vitum. Strætó hefur fullan hug og ætlar að taka þátt í að kaupa vistvæna vagna, það kostar peninga og það getur verið pínlítið flókið. Það fór fram útboð á vetnisvögnum núna í febrúar sem því miður var ekki hægt að klára eða ganga frá vegna þess að skilmálar á útboðinu voru þannig að hver vagnmarki kostar meira en 600.000 evrur en það fór því miður upp fyrir það og þarna var verið að vinna með Evrópusambandið sem styrkti verkefnið að verulegu leyti. Þannig að þessi vagnar komu til með að kosta með þessum styrk svipað og dísilvagnar. Þannig að það verður farið aftur að skoða hvort það verður hægt að fara aftur í þetta útboð vegna þess að stjórn Strætó hefur áhuga að skoða fleiri möguleika á vistvænum vögnum heldur en bara rafmagnsvagnana sem eru komnir til landsins eins og þið þekkið og þeir hafa reyndar komið gríðarlega vel út og ef við horfum til Norðurlandana og til annarra landa í kringum okkur þá virðist rafmagnið vera að koma langbest út og mun betur heldur en bæði metanið og vetnið. Þannig að það er spurning hvernig framhaldið verður á því. Það hefur ekki verið hægt að bjóða út eða taka fleiri rafmagnsvagna vegna þess að standi yfir viðræður og samningaviðræður seljandan af þeim vegna tafabóta sem hefur ekki nást að komast að samkomulagi milli Strætó og þess aðila en það horfir til loka þess núna. Þannig að það er þannig að Strætó er komin í smá klípu með vagnaflotan og það verður þá væntanlega brugðist við með því að það verður væntanlega keyptur notaðir einn eða fleiri metanvagnar, vetnisvagnar núna og síðan mögulega fleiri dísilvagnar þó að þeir séu ekki í þessum flokki að kallast þessir umhverfisvænu vagnar en þess má geta að Euro 6 vagnarnir sem eru núna nýjir, Euro 6 er mengunarstuðull á dísilbílum. Hann er mörg þúsund sinnum minna mengandi heldur en elstu vagnarnir sem er í gangi núna hjá Strætó. Þannig að það er svo sem engin glæpur þó að þyrfti að bæta við örfáum nýjum dísilvögnum til þess að fara yfir það millibils ástand sem getur skapast. Þannig að ef Strætó ætlar að halda upp óbreyttri þjónustu þá þarf svo sannarlega að komast til botns í þessum vagnarkaupum sem eru flókin. Strætó að flytja í næstu viku alla sína starfsemi úr Mjóddinni og upp á Hestháls og það verður verulega góð hagræðing og gott fyrir Strætó að okkar mati og búið að selja til Reykjavíkurborgar húsnæði Strætó niður í Mjódd. Það liggur fyrir 3 mánaða uppgjör fyrir 2019 í Strætó og það kemur örlítið betur út heldur en áætlunin gerir ráð fyrir og það er bara ánægjulegt.
Það liggja líka fyrir hér tillögur eða hugmyndir varðandi mjög stóra vinnu í strætó sem að lítur að leiðabreytingum. Þá er verið að skoða breytingar og að það þarf að ákveða þar fyrir lok þessa árs breytingar á stoppleiðum strætó og síðan aðalleiðum þá er verið að horfa til tenginga við fyrrnefnda borgarlínu. En það er sem sagt mikið sem að liggur fyrir og í strætó hjá því starfsfólki sem þar vinnur og stjórninni. Þannig að hérna helstu vandamáli hjá strætó í dag sem er alltaf að aukast það er það að hann er að verða meira og meira fastur í umferð og það eru til dæmis núna framkvæmdir sem að við þurfum að fara í sem að lúta því að hérna, það þarf að skipta upp leið 5 sem að gengur frá allavega úr Árbæ og út í HR. Þannig að það kom fyrir á álagstíðum bæði seint á daginn og á morgnana að þá vagnarnir voru fastir kannski 3-4 á 1,5 km kafla sem að er frá HR og upp á ljósin hjá slökkviliðsstöðinni. Þetta er vandamál sem að á að reyna að leysa með því að skipta leiðinni í tvennt þannig að vagninn gangi frá hérna HR og upp í hérna PSI skiptist þar, en þetta tekur tíma að breyta þessu og þetta er verulegur kostnaður. Og þegar maður er að horfa á þetta að allir vilja hafa strætó sem næst sér og allir vilja hafa sem vistvænar samgöngur og svo bestar almenningssamgöngur en það vill enginn slaka á neitt í sínu umhverfi til þess að það geti orðið. Við þekkjum það að menn vilja hafa strætó sem næst sér en hann má ekki keyra götuna sem hún býrði til dæmis. Ég komi þá tillögu til dæmis varðandi lausn á þessu máli sem hefði getað verið ágætis lausn á mínu mati að hleypa strætó bakdyramegin inn í öskuhlíðina á 2 tíma tímabili á morgnana og seinnipartinn. Það var hann að fara á móti umferðinni og hann geti gengið þá alveg á BSI og sleppi þá við Miklubrautina og allt þetta dót. En það var mjög fljótt kaffært af fulltrúum Reykjavíkur vegna þess að það bara kom ekki til greina að gera það. En þetta gæti verið hugmynd þangað til nýja brúin kemur yfir Fossvogi. En við þurfum kannski að reyna að hugsa þetta svona, þetta gerist ekki á hálfu ári eða 1 ári, þannig að vandamálið var bara eftir að verða meira og við náum ekki að fjölga í strætó meðan að hann er jafn fastur í umferðinu og allir hinni bílar. En ég ætla ekki að hafa þetta lengra með strætó í byrjun, þakka ykkur fyrir. Það er laust. Hópum gjör svo vel. Það er gott að mátt ekki klappa hérna. Frekar en í Alþingi. Já, forseti, ég þakka Ásgeiri okkar manni í stjórn Strætó fyrir þessa góðu ræðu. Hann er alveg að ná fyrrum formanni stjórnar Strætó í Strætóræðunum. Engin pressa. En Strætó er að gera frábæra hluti og þetta er það sem koma skal og mér finnst bara líka eins og við fengum kynningu á stefnu Strætó inn í bæjarráðum daginn og mér fannst bara verulega þetta Strætó er að standa sig. En ég sem fulltrúi bæjarstjórnar Mosfellsbæjar Sorpu þá langar mér bara að spyrja varðandi þessi strætókaup. Nú er ég ekki beðin svör, ég er bara að benda á þetta eilíðarmál sem við erum búin að vera að tala talandi að verða nú dálítið sjálfbær eins og við ætlum okkur að verða, að við erum að kaupa inn vetnisvagna og rafmagnsvagna sem eru síðan kynntir upp með dísel og mögulega díselvagna og svo setjum við með gas sem við veitum varla hvað við eigum að gera við síðan þegar gasvegarstöðin fer í gagnið, sem við þurfum náttúrulega hún þarf náttúrulega að fara í gagnið. Og það virðist gæta einhvers misskilnings varðandi hver á að borga fyrir þessar leiðslur og allt þetta sem maður þarf að gera. En ég veit að við erum ekkert að fara að ræða þetta neitt hér, við ætlum ekki að leysa þetta hér neitt, ég er bara að minna á það að við þurfum líka að muna það að getum við mögulega í framtíðinni einhvern tímann farið að skoða það. Því ég veit að síðast þegar metanvagnar voru skoðaðir að fyrir einhverjum árum síðan að þá þóttu þeir ekki nógu góðir, það er alveg mjög mikil þróun í þessu máli. Ég veit að Ásgeir hefur eitthvað svör við þessu núna, þetta hefur örugglega verið skoðað, en við þurfum samt að fara að horfa á það að við erum með afurð og við erum að reka þetta hvoru tveggja og er einhver möguleiki á að þetta fari saman. Við erum þarna með eldsneyti og við erum með vagna og við erum að reka þetta allt saman. Getum við einhvern tímann í framtíðinni látið þetta smella saman, þannig að þetta er svona hluti af þessari sjálfbærni sem við erum að tala um og ég veit að þetta snýst um peninga, það er alveg öruggt. En ég er ekki beðin neins svör, ég bara árétta þetta, bara minna á þetta, hafa þetta bak við eyrað
að metan er eitthvað sem að, metanvagnarnir er eitthvað sem að ég vona Strætó komið til með að skoða í næstu útboðum á vögnum, eða tilboðum sem við erum að skoða. Takk, forseti. Ásgeir, gjörðu svo vel. Bara örstutt, þannig að það sé á hreinu að það ekki búið að útiloka metanvagna úr þessu mengi hjá Strætó, en þetta snýst fyrst og fremst hvað er hagkvæmast og þegar það kemur að rekstrinum og endingunni þá rafmagnið að stinga af. Það bara að segjast alveg eins vel. En þetta snýst líka innviðauppbygginguna og eins og þú bendir réttilega á hver á að borga leiðsluna, en ég ítreka að það ekki búið að taka neina afstöðu til þess að afskrifa metanið. Mögulega verður þetta samblanda af vetni, rafmagni og metani, en það bara til að koma í ljós. Það er laust fundargerð Strætó. Sveinn Óskar, gjörðu svo vel. Forseti, ég hjó eftir því að það hafi verið einhverja vanefndamál þarna í rafmagnsvagnaafhendingunni. Get ég spurt, þetta sami aðilinn og bauði í vetnisvagnana sem að ræða? Og í annar stað vil ég fagna því að það sé verið að reyna að gera þetta umhverfisvænt. En það vakti samt athygli mína að í útboðinu kom bara eitt tilboð í vetnisvagna. Það að fulltrúi okkar hjá Strætó segir að rafmagnið sé að sigra þessa baráttu. Þetta svona, maður liggur við að maður rifir upp VAFOS og Beta samkeppnina á sín tíma. Þá raunin að það bara enginn til þess að bjóða í vetnið og jafnvel gasbílana líka? Þetta ekki lengur bara framboð á slíku bifreiðum? Beint spurningu til þín, Ásgeir, gjörðu svo vel. Við erum að ræða fundargerð Strætó. Sá aðili sem bauð í vetnisvagnana var sami aðili og seldi Strætó rafmagnsvagnana á síðasta ári. Af hverju kom ekki fleiri tilboð í þessi vagnakaup? Það sennilega, ég spurði mér frekar á stjórnarfundunum og spurði framkvæmdastjóra Strætó af hverju var hann að bjóða í vegna þess að það kom fram mjög skýrt í skilmálum útboðsins að ef að Evrópusambandið ætlaði að styrkja þetta verkefni þá mætti hver vagn ekki kosta meira 600.000 evrur. Og þetta var töluvert umfram 600.000 evrur, þannig að hann gat sagt sér að sjálfur að við máttum ekki taka tilboðinu. Og það var fullt af öðrum löndum sem vildu taka þátt í þessu og við vorum að gera því skóna að þetta var að því að við vorum með svo fáa vagna. En það var enginn sem bauð lægra heldur en 600.000 evrur í hvern vagn. Þannig að núna fór fyrirspurn út það hvort að þessi 600.000 evra þröskuldur væri það bara ekki úr lár, þar sem að lönd sem voru að kaupa jafnvel nokkur hundru vagna gátu heldur ekki gert það vegna þess að þau fengu þá ekki undir þessu viðmiði sem að Evrópusambandið gerði. Það er verið að ræða þetta núna og vonandi verður hægt að fara að stað með þetta aftur og annarkvort hafa þeir þá efni á að bjóða lægra eða þá það verður búið að hækka þröskulda. Fleiri hafa ekki fætt bjóðs þessa fundargerð á Strætó byggðasamlagi. Þá var hún lögð fram. Þá var næst hér fundargerð á samstarfsnefnd skíðasvæðanna, fundur númer 376. Ég gef orðið laust hana. Rúnar Bragi hefur orðið, gjörðu svo vel. Forseti, það er fulltrúar. Það er fundargerð hérsvana. Við langaði bara að upplýsa það síðan það sem við hér á síðasta fundi ræddum ákveðna bókun sem myndi koma frá okkur hér í Mosfellsbæ. Eins og sést á fundargerðinni, þá er bókunin ekki þar undir. En við langaði bara að upplýsa fundarmenn að fulltrúi Mosfellsbæ las upp bókunina á fundinum en sammæltist síðan það vegna ég vil ekki segja
hversu eldfimt málið er akkúrat núna að geyma með því að birta þessa bókun, en sannarlega var hún lesin upp og hún er í geymslu á starfsmanni sviðsins. Ég vildi bara upplýsa ykkur það. Já, það er laust. Sveinn Óskar. Við erum í skíðasvæðinu. Já, við erum með skíðasvæðinu. Fundur nr. 376. Í samstarf með skíðasvæðinu eins og það heitir. Forseti, ég er með fyrirspurn. Þegar ég líti á fundargerðina þá kemur fram að fundurinn er haldinn á Þórsgötu 1 og einu sinni var nú sagt um Þórsgötu 1 að þjóðin búa Þórsgötu 1 því að þar var kommúnistahreyfingin til húsa en núna hótel og veitingastaður. Þannig að ég er að spyrja núna hvað veldur að það sé verið að halda fund skíðasvæðina á þessum bar eða hvar var hann haldinn inn á hótelinu? Rúnar Bragi, Björnsvöld. Hvaða koktelar voru þau? Þetta er ágætlega athugað hjá þér, Sveinn Óskar. Þetta var haldið á Þórsgötu 1. Ástæðan fyrir fundarstaðnum var sú að formaður nefndarinnar var að setja sinn síðasta fund og það er að koma nýr aðili frá Reykjavík og það var því ákveðið að halda fundin þarna og slíta síðan fundi og síðan myndu fundarmenn hittast eftir það. Það er ástæða þess að þessi fundarstaður var valinn. Það er ekki fleiri kall til hljós og þá var þessi fundargerð lögð fram, þá var hans ein fundargerð eftir. Það var stjórnarfundur í SHS. Ég gef orðið laust. Forseti, það fór fram fyrir nokkru útboð nýja slökkviliðsbifreiðar fyrir slökkviliðið. Ég ætla bara að heyra hvernig það hefur reynst og hvort það var búið að afhenda eitthvað af þessum vögnum, eða ekki vögnum, ég er ekki að tala um strætó, ég er að tala um slökkviliðsbifreiðar á háa standard. Hvort að þessu verkefni sé á loki, allir bílar komin í hús og búið að endurnýja. Þetta er bara fyrirspurn praktísks eðlis. Nú, það er nú eiginlega að spyrja leyfi til að fá að svara þessu því að þetta er eitthvað dagskrá fundarins. Þetta er Frá fundargerðin áttu við. slökkviliðs höfuðborgarsvæðisins. Þetta er ekki dagskráliður á þessari fundargerð. Það er bara 4 mál, þá er engin önnur mál. Fyrsta mál er ný björgunarmiðstöð, annar mál friðmál. Ársreikningurinn er þarna. Já, það er bara ársluta uppgjör, 3 mánaða uppgjör. Samkvæmt fundarboði. Fundargerð öllu. 3 mánaða uppgjör, það var yfir árshlutareikning SHS. Samstæði fyrir janúar til mars 2019. Já, heldur þú frá þessari spurningu, Sveinn Óskar? Ég get svolítið vísa bara í ásetningin ef óskaði eftir því. Ég get svarað hann á forseti sko og ég bara vildi óska eftir leyfi til þess, þetta er ekki á dagskrá fundarins. Þetta varðar fjárfestinguna á ásetningin eða áslutareikning. Já. Jú, það er svo sem alveg hér hægt að bregða á leikjandi í lokin og ef bæjarstjóri er tilbúin að svara þessu og hefur svör á breiðum höndum. Svo sem það er kannski líka ástæðan fyrir því að ég vakti athygli á því að þetta er ekki fundargerð. Ég er kannski ekki nefnilega alveg með þau á rauðum höndum sko. En það er búið að bjóða út þessar slökkvibifreiðar og það er búið að taka tilboði. Það er enginn kominn í hús af því það er ennþá verið að smíða bílana og ég man ekki nákvæmlega dagsetninguna því hvenær þeir koma ekki allir í einu, þeir koma á okkur 2 árum í notkun í slökkviliðina. Nákvæmar get ég ekki svarað, hefðu örugglega getað svarað nákvæmar eða málið hefði verið á dagskrá. Já. Þá er nú þessu leiklofi, viltu? Gjör svo vel.
Ég er nú ekki sammála því að þetta hafi ekki verið að dagskrá beint því að þetta er einn stærsta fjárfesting sem að slökkvilið er að fara í. Þetta eru risafjárfestingar og undir þessum liði er áslutareikningur og samstæðunar og mér er stæðilegt að spyrja svona stóra fjárfestingu hvort þetta hafi verið að skila sér inn á efnahagsreikning. Haraldur hefur orðið aftur, gjör svo vel. Það er örugglega ekki að skila sér á efnahagsreikninginn því að bílarnir eru ekki komnir í hús. Vitum það núna? Já. Nú, þá er umræðu lokið þessa fundargerð og hún verður lögð fram. Fleira liggur ekki fyrir þessum fundi. Framundan er sumarfrí bæjarstjórnar. Ég óska bæjarstjórn og fjölskyldum þeirra, bæjarfulltrúum og fjölskyldum þeirra gleðilegra og bjartara sumardaga og þessum fundi er slitið eða næsti fundur verður haldinn 21. ágúst. Fundi slitið. Sömuleiðis, forseti.